Lungthin pakhat kan sinak chuahṭi a herh. Maw seino hna na dirhmun hi ṭha tein ruat hmanh. Atu lio ah kan ram chuahtak in zaam caan si lo. Kan ram ngakṭah an tam chin lai, nupa ngei lo an tam chin lai. Chinmi tho tuah na lung dong hlah, kan ram caah. Maw seino hna na dirhmun hi ṭha tein ruat hmanh. Atu lio ah kan ram chuahtak in zaam caan si lo. Kan ram ngakṭah an tam chin lai, nupa ngei lo an tam chin lai. Chinmi tho tuah na lung dong hlah, kan ram caah. Chinmi tho tuah na lung dong hlah, kan ram caah. Hello, hello. Tuzaan, tuzing zong Pathian nih damnak a kan pek, ṭhawnnak a kan pek i ka hmun hin kan rak chuak lang kho ṭhan. E, nan rak dam cio hna lai ti kan zumh ca zongah nan zapi te cung kan i lawm. Cun, uh, tuzaan cu share tampi van kan share piak la bia theih ding tampi um lai. Ticket zuar kha a zan cun a hnu bik zan si cang lai. Rungtlang Au Thawng nih Hakha CDF dirkamhnak ca Hakha CDF ca ticket a zuarmi kha tuzan a hnu bik si. Thaizing ah open ding a si cang ca khan poh ve hrimhrim ko ning na ti ahcun cawk khawh rih a si. Mah cun kei cu poh lawn um ko ning na ti na cawk zongah khan a poh cia tluk ṭhiamṭhiam na si ṭhiamṭhiam. Na cawk paoh ahcun poh na duh lo zong a poh cia bantuk na si. A ruang cu Hakha CDF na dirpi cang cah khan khakha kan khi thil ti khawhnak rianṭuan khawhnak lam pakhat te kan hmuh bantuk kha si e. A poh cia na poh lo zongah a poh cia na poh zongah double poh bantuk na si tutan ticket na cawkmi cu a sung hrimhrim lai lo ti kha van ka duh. Cun van chim ta rih ko ning la minung a view tlawmpal van hngah pa an ti. Vei kan nawih peng rih lai. E na cawk duh si ahcun na zel kha 704 794 7628 ah khan ticket pakhat ah dollar 50 si. Maka ticket pakhat tiah van te law hika hruaitu lei nih khan na ticket number kha mah nangmah na min zawn ah khan a van kuat khawh kan in zuam hna lai. Cucu poh dingmi la dang tete kha hika hin tuzan ah kan AGS nih khan a sining kha van kan chimh te lai i thaizing an program zong kha zeitindah si ti zong kha herh ahcun herh ning khan update kan van tuah lai. Ma cun a kan chim peng lai mi pakhat cu zelo si a khua khua kha a khua khua na hmuh zat popo kha na rak pek hau cang. Na zuar khawh zat kha atu le thaizing chun tiang hrawng maw nazi zat ti kha an van chim lai. Mah karlak ah na kuat lo le na pek lo khan cun na zuarmi kha na khuami vialte maw na sang vialte maw na hlen dih hna na hlen dih sual hna lai ca khan hlen lo ding khan an cawk zat an si zat na sin a chuak zat ta kha min le phaisa kha van ap khawh van kuat khawh van kan zuam hram u ti kha van nawl zong kan duh. Tuzan ah kan ṭhutpi mi kan hi lai le ah kan kan plek boy Simon nih a van kan ṭhutpi. Amah zong nih bia tampi a kan ruah lai. Mah cun hika hin kan AGS NA lei kan AGS nih van kan ṭhutpi. Amah nih update le thawngpang dang tete van kan chimh lai. Mah cun hika mino kan i bochanmi Paris nih a van kan ṭhutpi. Amah zong nih thazaang peknak le herhmi in a van kan telpil. Tuzan he kan hlasa kha rak dam lo ca khan a karlak ah hla tu a herh sil kan rak play te lai. A herh lo si ahcun bia lawng khan kan rak kal te lai e. Hlasa dang kha van khi kan hlasa dang tete kha an tlamtlin lonak hlasaknak tete le a dang tete tlamtlin lonak um cah khan hlasa kha tuzan he kan ngei kho lo men. Keimah nih voi ka a herh sila keimah zong nih ka van sak piak te hna lai a donghnak hrawng khan keimah hlasak hna na ngeih nan duh ahcun dongh tiang te van kan zoh u law share zong van kan bawm u ti kha sau nawn in van chim ka duh. Siseh a kan thawk hmasa bik ah welcome mipi donnak lawmhnak he Pu Kep chim ah hin kan lek ki ṭha bik rua ka ti. Amah he donghnak ah bia van kan chim piak ding in Pu Kep nangmah kan van sawm e nangmah sinah ticket an caw a pe lomi an um ahcun an min chim cu ṭha lai lo nain ticket mah zat ka zuar e mah zat nan pek e mah zat nan tak ti hrawnghrang kha na duh si ahcun chim zong van kan chim pah law donnak he pah khan update bantuk ticket ko a bik cun tuzan cu kanmah lei nih cun ticket kan chim lai hika kan palek bawi tu nih khan ram chung lei le a dang lei kha van kan chimh te la maw kha Pu Kep nangmah caan siseh. Siseh caan tampi karlak ah caan ṭha kan vun hmuh ṭhan i Pathian cungah kan i lawm. Hika a ṭhumi vialte cung zongah kan i lawm. A hlei in Simon cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Hi bantuk in vun i hmuh hi a nuam tuk, a sunglawi tuk hringhran. Caan tampi ah kan i hmuh khawh lomi minung, pumsa in, mit in kan i hmuh khawh lomi minung, CDF kan ralkap minung tampi an um. Cu hna lak zongah nihin ah tuzan ah ka hin Simon zong ṭha tein nuam tein kan i hmuh caah hin na cung zongah kan i lawm i Pathian cung zongah kan i lawm ti kha vun chim ka duhmi si. CDF Hakha nan zapi ka hin upatnak kan in pek hna. Pathian nih thluachuahnak he lam in hruai chin ko hna seh. Nifate nan ṭuan kawlnak, nan thabatnak hi Pathian nih an philhpiak hrimhrim hna lo ti kha vun chim ka duhmi si. A hlei in tuzan zong hi bantukin Rungtlang au thawng ah kannih kan vun ṭhutmi hi a hlei in CDF Hakha caah thazaang chuah in biatak tein rian a ṭuanmi kan rak si ve ti kha ka hin Simon cung zongah vun chim ka duh i mipi cung zongah vun chim ka duh. Mipi a kan zohmi vialte zong nan cungah kan i lawm. Tuzan zongah ticket kan zuar lai. A phunphun in thazaang chuah khawh si. Ngaihchiah chawva, hmual le ka comment ṭhaṭha in thazaang chuah kho si ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi si. E, tuzan caan hi a sunglawi tukmi update pahnih te ka vun tuah pah lai i ticket man kha Ruan khua nih dollar thongkhat keimah sinah an ka kuat. Cun Cawbuk nih dollar 2500 keimah sinah an ka pek i tlamtling tein ka va lak an inn ah e tlamtling tein thaizing ah ka vun chuahpi lai ti zong kha vun chim ka duhmi si. Cun kanmah Hakha khuahlun zong tlamtling tein kan zuar khawhmi zat cu kan zuar dih i tam nawn hi a chuak te ko lai. A tlawm bik cem ah kanmah Hakha khuahlun hi 140 bak kan zuar khawhmi hi 140 si rua tiah ka ruah i update ka vun phak khawh lomi kha pahra hlei nga pahra 12 hrawng cu vun um kho men. E mah vial kha si. Cun EC ticket 86 kan kuat hna i 53 nih tlamtling tein ticket man nan kan pek i nan cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. Nihin ni tiangah ticket ka kuat hna i form a zoh lomi minung hi an tampi rih. Ka khuaruahhar ngai. Form hi an zoh lo ahcun zeitindah ram caah cun rian cu an ṭuan khawh hnga ti hi ka ruat ngai. A ruang cu EC ah ca an thlah, cun a phunphun ah khin ca an thlahmi a um tikah khi bantuk kan zoh lo i an mi chimrelmi zong kan ngeih lo ahcun cucu ramrian kan ṭuannak ahhin thazaang a kan dertertu ngaingai si ti kha vun chim zong ka duhmi si. I hei hi EC nih vuikhat ca nan thlahmi khi vuikhat ka zoh i ka cinet lo ka kau ṭhan ka zoh ka cinet lo ka rel ṭhan ka rel nikhat ah vuikhat ca nan thlahmi khi vui nga lengmang ka rel vui ruk i khi bantuk khin rian a ṭuan. Mah chungah khan zeidah timi khi he tiah khin ka tuak i mah bantuk khi a si ka chim duhmi cu cu he pehtlai in dawtmi u le nau hna EC kan rian ṭuanṭi hna. Nannih zong ṭha tein phone kha kan zohpiak u law Viber zong siseh, EC Viber zong siseh, Rungtlang Authawng zong siseh, tlamtling tein zoh le khenh hi rak kan bawm hram u ti kha chim ka duhmi si. Siseh law, tuzan caan ah khua hnu rih lo, thaizing suimilam pasarih in mah ticket kha phoh ding kan si caah thaizing suimilam pasarih a tlin hlan paohpaoh ah kuat khawh peng ka ngah ti kha chim ka duhmi si. Tuzan cu 24 hour in phaisa lak ngah. Bank zong ah tuzan cu 24 hour in ka kal kho. Thaizing nazi zanlei sang nazi pasarih hlan paoh kha bank ah ka kal kho. I cucaah cun zei kan ti hnga dah thazaang vun chuah hram u ti kha EC kan rianṭuanṭi hawi le dawtmi u le nau hna ka vun in nawl hna. Siseh law mah vial cu update ka tuah khawhmi si. Cawbuk nih 2500, Ruankhua nih 1000, Hakha khualun nih a zat cu ka vun chim rih lo, a tlamtling nawn ko e. Cucaah cun mah hna lawmhpinak ah khan kan zapi tein kan zapei kan vun beng ta hna lai. Se kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Cawbuk khua, Ruan khua, keimah nan ka pekmi a si ve bantukin nan fel hringhran nan cungah kan i lawm tuk ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah mipi a kan zohmi vialte share he like he a zeizong vialte in thazaang rak kan pe hram u tiah hika hmun te hin kan in nawl hna. Siseh mah vial ka bia ka donghter tampi ka lawm Pu Tluang. Kan i lawm. Ka ba uh, ka huam lo timi thinlung ngei loin CDF Hakha ca zaanghlei a cawi e biachim zong ah lungtho lungtak tein a kan dirpi zungzal tu Pu Kep upatnak hi ka mun in kan pek e. Kan tei tik tuah na tuhmi na thlaici kha na zun tikah cun atu ah na harsatnak vialte khe na thazaang an cang ṭhan te ko lai. Na zuamnak, na hmurnak ka na retheihnak kha na tha chia hrimhrim hlah ti kha van ka duh kha. Minung a share mi kan tlawm ngai re van share tlawm au si law kan like kal dan hi a rang ngai em vei thawngpang ṭha thawngpang hmaan biadik theih kan duh si ahcun hi bantuk anmah CDF hna nih an dirkamhmi phu kha amah chungah an update mi ramchung lei nih kan hruaitu te an update mi kha zumh ding seh. Pumpak private nih keimah nih ka ṭialmi zong khi 100 zakhat zakhat a hmaan kho lo men a ruang cu kei ka chawnh khawhmi hna ka hodah si nan ka thei lo cu ti ralkap sisawh ral do a kal lomi hna zong kha ka chawnh e amah nih a chimmi a theih sisawhmi a ka chimh chinmi kha ka ṭial khawhmi si cucaah cun bantuk media kha a tam tuk tikah khin ka chim duhmi cu a deu a tak a si lomi bia kha kan zumh ruangah kan lung a vaivuan kan tha chia tawn sihmanhsehlaw a tak a simi hika kan ralbawi te nih an kan chimhmi khi a tak deuh in a dirpi hna si ti kha van chim kan duh siseh va Paris nangmah cai ka van in pek lai em nangmah nih caan a ṭha rem na ti ningin van kan hmam van kan chim dingin nangmah sinah caan kan van in pek he. Eh, caan na ka pek i kaa lawm. Se tuzaan cu mipi zong a kan ṭhutpi mi zong sharing in na kan bawm u law ral kan domi he kan ngol hrimhrim lai lo cu lawng si loin kan tei hlan lo cu kan ngol lai lo kan give up lai lo timi kha cun kan rak chim duh hna. Cu lawng si loin Atu tiang ah hin kan ralkap zong he zei kan ti le give up lo in te ko atu tiang he ral a kan dohpiak rih i mipi kanmah mipi kan mipi kanmah ramchung ramleng nu le pa u le nau hrimhrim he a fakpi in rian kan ṭuan rih hi a hau timi ka zong ka rak chim duh. Kei cu tuzaan cu a tampi cu ka chim ti duh lo ruang cu kan kan policeman ka zon hin um ko i ti kan ralkap kan tapa Simon ka zon um ko i amah tu kha focus deuh in kan tuah le siseh Pu Thawng nangmah nih introduction tlawmpal te rak kan tuah piak law cun Simon zong kha biahal ding mi na neih ni te kha rak hal law ka zon hin caan kan rak pek nangmah tu ah ka lawm. Siseh, Simon hi Laitlang vuiruk ka phanhmi chungah kan i ton lomi Simon si. Kan hnulei kha biachim ka ngaih i mak tuk. Introduction hi pa tuang thiam deuh lai. Pa tuang tu nih vun kan tuah seh law vai kha Pukep belte nih ticket vai ah macuzat timi khuhlun thawhmi kha chim lomi pei a kan bengter i ka ci ne thua ha lo mah te kha tlawm hrawng tlawmpal hrawng hrang tel cu vun kan fianh ta te seh timi tu kha ka vun request ta ma din putluang nih introduction na tuah dih khan ka vun kal te lai mu. Sorry, Paris. Pukep ma kha zei si pa keimah ka hot ko la maw ma lo cu kan cycle ning kha kan i tuai sual la a tuai khan a karlak tuah khan cun hot tampi tuan kha media kal ning kha a tluang lo e nan keimah nih kan halmi hna tu kha nanmah nih peh nan duh le chap nan duh ahcun van ka bawm teo ti kha van ka duh e a Paris zong tuzan cu bia kan hal ve ko lai. Cun a karlak ah chan le pakhat kha si ahcun kan van chimh te update tuah zong kha nangmah nih herh si cun na van kan tuah piak. Update tuah ding tampi, update tuah ding tampi. Cu kan i lawm. Siseh, midang sin kan kem kan kan palek bawi kan kan bia kan thok ter hlan ah khan minung tam deuh kan herh mu. Mah ca khan kanmah update kha fa dah kan van tenh ta hmasa lai e. Ma cun a donghnak lei a lai hrawng kha kan tenh ṭhan la voi thum hrawng kha kan ticket kong kha kan chim ka duh ca khan hika hmun ah ACH kha kan van in sawm ta lai e Pu Thawng kha. Ticket he zeitik ah dah nan on lai tu nan Pu Kep nih tlawmpal cu van chim na khan ticket zeitik ah dah nan on lai nazi zeizat ah tiang cun nazi zeizat tiang dah pek a si lai ma cun in pathumnak a khua khua zuar a sang sang ah zuar nan kan fial tikah a khua a sang nih an zuar ko nain an rak ap manh lo ahcun cucu zeitindah nan tuah lai nan ticket nan phoh lio ah ap loin an um i an huan in ap na cun ma cu an zuarmi cu mipi an kan hlen lai ca khan an kan kherh ma hauh lai phaisa kan kan kherh ma hauh lai zeitindah nan tuah lai cun zeidah siseh ti na duh van sawm zong na kan duhmi ti a khua sinah a sang sinah sawm le cah na kan duhmi ticket kong te lawng kha siseh law update kha cu a pherit zong nih van kan tuah piak te lai mah ri khan hi kan lai pipa le khin khin kan kan lai e ma cun kan plek boy sin kan va phak tik tu khan biahal le biaruahnak kha kan van ngeih te lai put kan AGH kha upatnak kha cu cu van kan chim ta ding kan van sawm. Siseh, ka hin tuzaan ah kan i tong kho ṭhan hna rungtlak team vialte nan cungah kan i lawm. Cun a rak kan zohmi vialte nan cung zongah kan i lawm. Share rak tuahmi nan cungah kan i lawm. Tutan kan ticket tuah hi a biapi ngai kanmah i ticket hi tuah cio kha si mu. A hlei in CDF Hakha kan dirhmun kha kan chim ṭheo lengmang i ral he nifatin naihniam tein vei ah dir awt pengmi si tikah a hlei in kan tangka hmannak kan i timhtuahnak vialte hi nan zapi nan theih dihmi si. Cun a hlei in atu kan palek Hakha vei ah kan palek pawl hi rian an ṭuan taktak khi si i vei tunai Simon hi amah kan i ton lo lawng khi si palek rianṭuannak hi chung taktak in rian biatak in an ṭuan. I anmah hi zong hi atu i khuachung i ummi palek pawl anmah ralhrang pawl lila zong hi tam ngaite an vei khawh lengmang hna khi zei kan ti lai an auh khawh hna mu i CDM tuah ding hna zong hin an suai sawk zeitin chawnhnak ka thei lo hi an mak ngai zeitin dah an pehtlaih hna zong ka thei lo an chawnh hna i kum khat ah hin tamlak te an chuahpi lengmang hna meithal zong an chuahpi minung zong an chuahpi ti bantuk khi si keimah zong nih upatnak ka pek ngai hna khuapi chung bak i khatluk i cawl i intelligent thohlai riantuan khawh khatluk riantuan khawh kha a fawi te mi si lo e mah kha kha si CDF Hakha hi tutan hi kan ticket zuar hi vai ah nan theih bantuk khan kan i timhtuahmi a ngan bikmi kan Chinram chung i khualipi ralhrang ngan bik umnak hmunhma timhtuahnak kha biapi tein a si. Cu chungah khan a hlei in tutan hi cu CDF Hakha vai chung i hmunram chung ummi vialte Hakha peng vai Zokhua siami Asia Hakha vai ah city chung ummi sang vialte hmunkhat tian nan zapi te nan kut samh ko to i dollar 50 te kha si ti kha tutan cu khua kip kha kan rak in kuat hna i cu chungah hin atu hi khua hi 20 lakhat ma si 20 mah tiang hrawng lawng kha chuak rih i thaizing hi onnak ding kha si i zei si hmanh ah khua i tangka rak tho lomi tete zong kha si khawh chung ten nan ticket te kha ap khawh tuan ah vun kan zuam u timi te kha ka hin vun chim tak ka vun chim tak ka duh. Cucun Tutan hi khua kip in kuat a si i hi kan ticket hi atu thaizing zan hin onnak tuah si cang lai Indianapolis ah onnak kan tuah lai i cu chungah cun atu zong cheukhat kan hruaitu te kan chairman le ti hna zong atu hi an ra cawmah lio motor an kal cawmah lio si. Thaizing zan khin hla zong kan sa pah hna lai cun Rungtlang au thong sorry Rungtlang au thong lei zong an kan ṭhithruai lai vai cucun hlasaknak nuam tein thaizing zan kha caan kan hmang ṭi hna lai i kan hmannak ding kha Ceu Thawng Hall a si lai i chuak kho papo Hakha peng hruaitu nan si ah Hakha Hakha do ve timi nan si ah thawngpang theih duhmi nan si ah thaizing zan khin i tong hna usih law herhmi tete chung i biaruah awk ṭhami tete zong kan i ruah pah chih hna lai. Cuticun thaizing zan kha nuam tein caan kan hmang hna lai, ticket kan ong pah hna lai timi te kha ka han vun chim ta ka duh. Cun a hlei in Hakha peng chung i khua ummi vialte kha chuak kho papo cu rak chuak dih te law timi te kha ka hin vun chim ka duh i Pukep le Pukep hi biapi tein vai ah chuan khinnak zong ṭuanvo a kan lak te lai, sathluak maw kan dangh te lai maw, rawl maw kan dangh te lai maw, zeidah kan dangh te lai tuzan lei kha a busy ngai i kan i chawnh zong ah khan mu i cucaah cun thaizan kha rak i teltum cio te u timi te kha ka hin vun chim nolh chap kan duhmi si. Khua pengtlang mi zei paohpaoh Hakha ka si paoh a simi a timi paohpaoh cun ka khualipi ka daw ve timi paohpaoh cu thaizing zan kha cuka hmun ah cun kan i tong hna lai timi te kha vun chim tak ka duhmi cu si. I ram le miphun ca rianṭuan kan timi hi nan theih bantukin hi America ram ah hin rammi pakhat kan si ve, kan cawlcang ve kan ti ko bu hmanh ah khan kan Laitlang kan chuah kan kehnak kan ram te ca i minung kan si rian kan ṭuanmi kha sunglawi ngai. I minung kan nunnak ah hin Khrihfabu bia kan Khrihfabu i sakawai kan tuah caan, mibu he rian kan ṭuanṭi caan a um, biaknak zong he rian ṭuanṭi caan a um. I kha bantuk tete in kanmah le kan thil ti khawhnak cio i ṭuan le theihhngalh kha a biapi ngai. I minung kan sinak ah khakha kan thabat zong a dam, kan minung kan nunnak zong ah man ngei ah khan kan i ruah i kha bantuk thei bak lo i pawcawmnak lawng rianṭuan kha America ram ah cun a har ngai. Nan theih bantuk khan stress a tam tuk. Khi zei na vai ah Nazi caan le vai ni khan a kan uk tikah cucaah cun hi Hakha khualipi kong si zong ah CDF Hakha kong si zong ah hmunkhat te bia kan i ruah tuah hna lai, hmunkhat te tong tuah hna usulaw timi te kha ka hin Hakha dawtu vialte nan sin zong khan sawmnak vun tuah ṭhan ka duh. Cun kan pastor pawl zong tam nawn te kan sawm hna, khua hruaitu lei anih ni deuh timi zong kha kan sawm hna i thaizan zong biachimnak sawsapit tete zong khan vun kan ngeih piak hna lai i cu chungah cun rak i tel dih hrimhrim u timi te kha ka hmun ah sawmnak vun tuah tak ka duhmi cu si. I Kawi Tluang nih a chimmi ticket kong ah kan i hrawm dih. Cun Parmawi pa nih vun chimmi vai ah ticket amah sin i a zuarmi EC kha 80 leng an kuatmi hna chungah khan rak kua cio dih tuah law thaizing hrawng tel hin cun tuzan zong hi zan khuadei zong i chawn ko tuah hna usih, vai ah i kua hna usih law ti kha kan timi si caah khan kan ticket te kha tuzan ah tling tein chuahpi khawh rak i zuam dih te usih, a man te zong kha chuahpi khawh rak i zuam dih usih timi te kha hika hmun Rutlang au thong khan thong vun in thanh tak hna ka duhmi cu si. Sisalaw kawi tluang ka hrelhmi um sual si ahcun vun ka hal ṭhan te law ka vun chim nolh ṭhan te lai. Tampi ka lawm. Ka lawm. Eva a biapimi cu ma kha si. Cheukhat he media lawng kan ngai i tahchunhnak ah EC upa nih EC upa sin update an pek na khan EC na khan khuami sin update a pek tawn lo tikah khan khuami nih thei lo. Atu zong ah Hakha CDF nih ticket a zuarmi thawng kan thei lo. Atami an tampi an tampi tikah cu kan nih sinah le ticket um lo online lo um tikah khan zeiti awk hmanh kan thei lo. Kha ti tete khin thil tampi a bang bat mi kha um. Hakha he Chinmi vialte hna kan khualipi a si caan Hakha peng lawng si loin Hakha chuak fa lawng si loin tampi nih dirpi an kan duh ko na nain kan nih open dan hi a bi deuh ruat ti zong kha ka ruat tawn e. A ka pa cun ka ngaithiam kan van peh te lai. E um Zelau kan hnulei ah update kan rak tuah ciami kha ka van nolh ta lai. A ruang cu atu bak ah khan tuni ah naite kha pakhat tete kan rak update e nan nan chimmi kan fiang lo an ti Utah lei ah. Hika hin kan AGS le kan Vice President NA kan Vice President le AGS an rak kan tlawn tan ah khan Utah lei zaanghlei a cawimi kha ka update kan tuah dan kha kan fiang lo an ti cak ka van tuah ṭhan ta lai mah dih khan hika hin kan palak bawi le kan kal lai kan tlawmpa voi khat nak van chim dih khan ticket lei update kha pherit ne van kan tuah piak te lai ti khan cai kha kan van kal la maw siseh law masabik ah Chantlung le Lucy te family kha dollar 10,000 John Thang family dollar 5,000 Reverend Chan Mong family dollar 5,000 alang kha family ka chim ti lai lo family vai kha caan a lak deuh ca khan van ka ruat thiam u Ro Cung Lian 500 Van Cung Hmun 500 Ram Kio Mang 500 Za Cung 500 Vam Bawi Thang 500 Cungnung Sang 500, Van Hup Thawng 500, Joseph Thang 500, Van Thawng Hlei 500, Sangte 500, Lian Tlung 500, Ceu Hu 500, Reverend Cung Thawng Lian 400, Van Ro Lian Uk 400, Reverend Hrang Kil Laiza 200, Reverend Van Ham 200, Tan Awng 200, Ngun Neih 200, Ṭhat Cung 200, Run Oi 200, Tluang Hnin 200 tin sia. Cu vial cu kan vun sia. Tampi an van chuah a phei zong khan kan rak phawt ko cang ca khan phei a zoh lomi nih nan van kan halmi kha mipi nih theih nan kan duhmi cu ka chim peng ko lai. Hika hmun ah hal awk a ṭhami chim awk a ṭhami cu hal khawh peng kan si ti te kha van chim ka duh e. Petu vialte Pathian nih thluachuahnak in pe chin hna seh law nan pekmi hmangin kan miphun teinak caah Pathian nih thluachuah hrimhrim lai ti zong kha kanmah lei in kan thlacamnak le kan i lawmhnak si kan i lawm. Siseh, hika hmun ah zingka te sinain kai kan palek bawi Simon nih a kan ṭhutpi e amah nih theihternak le a ṭhut lonak sau ngai atu ha ani ha mi ka tlawm te se hal mi chale na tin hal lo cun biachim a har ngai mi se ve nan mipi zong nih khan bia hal theih nan duh mi cu van hal le law hal awk a ṭha mi le le awk ṭha mi ca kan leh ko lai amah te tun bia khe a herh lo mi tampi chim a hmang mi si lo ca khan te Siseh law nangmah nih mi atu le kan i hmuh lonak hna a sau tikah khan atu lio ah Hakha lei zong thawngpang zeidah law palek nan rianṭuannak zei bantuk dirhmun dah nan si hei ti bantuk chim ruah awk a ṭhami mipi theih awk ṭhami tete kha zeimaw can van kan chim ding in Simon upatnak he kan vun in sawm. Siseh ka lawm. Ka aw a thang kho ma dek. A hmasa bik ah atizan bantuk ah keimah kan ralkap tampi kan hawile hna le kan ralbawi tampi le a dothlennak ah pumh aa pemi atu lio ah a hmaisuang in ral atu cuahmah mi hna kan ralkap vialte hna upatnak kan pek hna timi kha ka van chim ta ka duh. Atu zan caan ah hin Cu kan ralkap vialte hna lakah san a tlai lomi le zeihmanh a si lomi keimah te atu bantukin nan van ka sawmmi cung zongah hin nan cungah ka lawm tuk hringhran e. Patluang cungah siseh cun hika zawn ah tuzan ah kan ṭhut mi kan u le kan pu le vialte nan cungah ka lawm timi te kha hmasa bik ah van chim ka duh. Keimah ka min he kan van langhter bantukin ka min he Simon si e. Atu lio ah mi e peng palek rian ah Police Secretary an ti i cu rian te cu aa khit liomi ka si timi te kha tawinak in theihternak van tuah ka duh ṭhanmi si. Ka lawm. Siseh kan i lawm. Eh, lai lai atu lio a kan thawngpa bia halnak ka van pe ta la mu pakhat hnih ten zelo kha ticket lei kan van kal hlan te khan Atu lio atu lio ah hin zeidah kan ton te cun atu thawngpang ka theihmi mu a hmaan le hmaan lo ha kan duhmi cu Hakha khuachung ah khan vote vote election ca kha a thlami an um pah cang hei ti bantuk thawng hna kan theih. Cucu thawng hmaan si maw? Cun kha bantuk ralhrang lei ah tha a pe cuahmah he tluk mipi a kan that cuahmah mi a kan nawng cuahmah ti an theih ko na buin ralhrang lei a tha a pemi amah lei kam ah a ṭang komi cu zeitindah palek nih ṭuanvo lak nan i tim ma tim lo timi kha mipi sin zong biacah na, na duhmi hna um si ahcun te lai lei ummi zong Hakha lei ummi can lai an khawh pah ko ca khan hi bantuk kha cu rak tuah hlah u bantuk cu rak rak tuah u hei ti bantuk khi nangmah nih chim ruah awk na ṭha a ṭha hnga a ṭhami um hnga ma te cu zaangfah tein. Mah biahalnak kha a van ṭha ngaimi si a leh zong kha keimah nih cun tlamtling zong in ka van in let kho hna lo men te a van ka theithiam te u law. Kan chim lengmang bantukin atu he ralhrang nih thimnak cu tuah ca van i timh cun kan tu na van chim bang khan te cu ṭin me timi kha an van on cang ti kha biavak pai kan theih ciomi kha si a dik thlir in an ong tak ma ong tak lo ti zong kha te Ṭihcia in kan theih khawhmi kha a um ve rih lo. A ruang cu anmah an thlak zongah khan a tam deuh kan mipi ka can thla rih lo ti ka ca fiang u seh. Anmah ralhrang minung anmah vuan ṭhan asiloah an vuan ṭhan le an nupi le hei ti bantuk an fale hna tu nih khan maw an va thlak maw a kha tu ka ca a fiang rih lomi ka si. Sihmanhsehlaw hei chim ka duhmi cu atu bantuk kan ram le kan miphun, kan peng le kan tlang, kan khua le kan ram ah a kan that cuahmah mi le a kan hrawk cuahmah tu hmailei kan chunmang kan zeizong vialte kan tu le kan fa ca siseh cun atu lio ah fim cawnnak lei zong ah fim cawn a duh cuahmah ko nain a cawng kho ve lomi kan hawi le kanmah bantukin tampi ram le miphun caah an nunnak an pek i ral an tuk cuahmah i a rian an ṭuan cuahmah. Hi tluk in a kan hremtu le a kan nawnnoktu le a kan thattu lai a kan nawngtu minung nih thimnak an tuahmi ah hin cun kan i tel ding khi a si rua lo ti kha kan zapi nih kan theih ciomi le kan ruah ciomi si ṭheo lai ti zumhnak ka ngei i cu kong he pehtlai in kanmah kei he van chim ko ahcun ti mi e peng chung e tlangpi in ti rianṭuanmi deuh kha ka si tikah khan a huappi in cun ka theih lomi zong ka tampi um lai a van ka theithiam u law kan peng le kan tlang sining in khan cun ka chim cang bangin tampi kan peng mipi chungin atu bantuk thimnak a dik lomi thimnak ah an i tel lonak ding kha cu controlnak kan tuah ko. Hmun kip in kan ngeihmi sin siseh cun khua chung zongah atu bantuk e thimnak ah kan i tel lonak ding kha theihter awk a ṭhami vialte kha cu a tlangpi in theihternak kan tuah ko timi te kha van chim ka duhmi si ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Kan a bialehnak kha tawi ko kan von kan von pe ta rih ko lai. Zeidah von hal chep tak rih ka du ka ti si ahcun uh, mipi lei nih keimah sin a bia an ka hal mi a tam ngai mi pakhat te van hal kan duhmi cu atu lio ah khin khuate ah ti khuate ah khin uh, mifir mifir an tampi an ti pakhatnak Cucu zei ruang dah palek an um ko cu an tlaih hna lo ti kha si. Cucu zei ruang dah nan tlaih hna lo? Khua nih maw report an pek lo ruangah maw si maw nan theih lo ruang zei ruangah ti kha pakhatnak ma cun pahnihnak mah he pehtlai khan uh, thil pawn a hmangmi kha innchungkhar kher ah thil pawn an hmang an ti. Cucu an pawnmi cu zei ruangah dah a hmaan lo ti an theih ko na buin midang a cawtu kha khi cu a pawngtu hna nak khan a cawtu kha an sual deuh ah khin ka ruak keimah nih mu rak caw hlah na sehlaw tahchunnak khua pakhat ah thil a pawngmi um a caw an cawk lo si khoika hmanh a zuar kho lo cu an rak cawk ruang khan thil pawn kha um tikah khan cucu bantuk tete cu ta CDF palek rian he ser maw silo khua khua uk lei rian ma si deuh maw ti bantuk te kha ma pahnih te cu na van kan chim ruah kho sawng hnga maw? Si, atu na van chimmi kha a van hmaan ngaimi si. E, atu kanmah kan pengtlang chung zong ah hin kan ton cuahmah mi si. E, mifir tampi he kan pengtlang chung zong ah ka dang pengtlang zong in ti a rak lutmi le thil an firmi a rak i luhpimi zong kha an van um ti kha a kan van theihmi kha si. E, atu zong he hei chim ko lo ahcun thongtla zong kan ngei. A ruang cu Hakha khuachung ah thil a fir i kan peng chungah aa luhpi ruangah kanmah mi region palek nih kan van tawlrelmi le kan tlaihmi zong kha a van um timi kha a van chim ka duh i cu kong he pehtlai in kan peng chungah hin cu bantuk thil a can tikah kan Hakha ram chungah cu bantuk thil a can tikah mah le khua cio in maw asiloah mipi hna nih te thawng theihternak a um lo ah khan cun kanmah kan tulio kan dirhmun le kan sining cu tampi nan theihmi ka si i minung thazaang in kan i zat lo zong si cun kan duh ning in te khuapi chung zong ah kan luh kan chuah rian kan ṭuan khawh lo tikah a thil sining tampi kan theih lomi kha um. Kha bantuk ah khan mipi hna nih siloah khua hruaitu nih maw ti bantuk nih a thawngthanhnak le pehtlaihnak tuah kha ahohmanh daithlang hna hlah usilaw atu bantuk a thil a cangmi tete kha hmailei zongah pehzulh in kan tawlrel khawh nakhnga le kan peng kan tlang kan khua le kan ram kan CDF Hakha ram chungpi ah atu bantuk firnak tleinak le thil pawnnak tiang zong khai te ko sile te kha bantuk a um ti lo nak tiang kha kanmah le kan rian cio si timi te tu kha a van i thei cio hna sila cun a thil pawnnak kong ha pehtlai in van chim chap ve ka duhmi cu minung he aho paoh kha right kan ngei cio te taktak ahcun keimah pa nih ka ngeihmi ka thilri kha ka duh ahcun pawnnak nawl kha ka ngei ko. Sihmanhsehlaw te Laimi cu Khrihfa lawngte kan si i a tam deuh cu Khrihfa lawngte kan si ko ca khan khakha ka pawmmi kha ningcang loin zudinnak ah maw asiloah ka duh paoh in chawleh chawhrawlnak pakhatkhat tuahnak ca maw keimah duh paoh khuasaknak ka pumpak nuamhnak ca le miaknak hlawknak ca menmen ah ka chungkhar theih loin te ka tuahmi zong kha tampi um kho men. Kha bantuk thil ka tuahmi kha an theih ko bu ah a kan cawtu minung tu kha se lai hmuhnak in khan cu ti an palh deuh rua tiah ka ruah. Kha bantuk a rak cawtu minung kha tu kha Pathian zong nih a duh lo deuhmi a tuahtu kan si ko lai ti zong kha ka ruah. Kha bantuk thil a cangmi zong kha a tak ahcun tawlrel khawh ṭhiam si ko. Sihmanhsehlaw atu lio kan nih CDF Hakha kan kal ning zong cu tampi a fiangmi zong kan um cang a ti. Kan nih khe Central Council in dot in rianṭuannak ti region cun region in village track kan ti kan nih mi peng ahcun khuakomh kan ṭhen rih. Cu khuakomh dih in cun village kha von si khua cio kha te kanmah le khua cio phung kan ngeihmi khua hruaitu nih ṭha tein a kan hruainak phung te kha kan upatmi kha si. A kha khua hruaitu nih a tawlrelmi chung tu in he cu a cunglei ah kaiter awk a ṭha ko, theihter awk a ṭha ko timi bantuk tiang kha te thawng theihternak a um lawng ah khan a tam deuh kha cu kha bantuk thil pawl hei ti bantuk le do i cawi i peknak hei ti bantuk tiang kha cu kan tawlrelmi kha si e firtu kha cu ngaihthiam awk a ṭha lo kan theih ko ah khan cun a si khawh chung tein phung ning tein kan i tawlrel ko timi kha a van chim ka duh ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Comment zong bia nan van hal van hal cuahmah. Sanan tuzan hi a biapi tuk ve mi cu ticket kha a hnu bik zan a si ca khan tuzan hi a biapi tuk ve ca khan ticket kha kan kan pe kan tenh lo awk a ṭha lo e. US lei update kan van tuah hlan ah khan ve Lalpi pa khan a van langh khawh ahcun nangmah sin ah caan chikkhat kan van kal ta ve lai e. Canada lei tah ticket nan zuar kho maw? Cun zeitindah nan cawlcangh? Cun atu ticket onnak ah hin tah nan rak i tel kho lai maw? Nang hoi na khoika na um zong kan i theih lo cah ti. Canada ma na um maw, US na phan maw, atu ticket onnak khan nan i tel kho lai maw? Cun zeidah nan dirhmun si ti bantuk update le tuktek kha Canada lei kong he pehtlai nangmah nih update le ruahnak cheuh na kan duhmi, sawm na kan duhmi van chim sawm ding in kan vun in sawm. Tlang caan na vun ka pek aa lawm. Ticket he a fawi nain cun khua hnih ah kuat kan si. Khua hnih ah kuat kan si. Kannih khua he Ottawa he sawmnga kan kuat. Cun Vancouver zakhat an kuat i an zapi tein a zapi te kan zuar dih ko. I Toronto kha inn nga tein um ve. Inn nga kha inn khat pakhat cio khan kan hei kan zorh hna i Mah zong cu tlamtling tein Ottawa uh, keimah sin i 50 kuatmi tlamtling te kan zuar dih. Cun Vancouver le zakhat an kuat i cu zong cu tlamtling te kan zuar dih ti kha si. A ti kha a fawinak cun update ko selaw an min pawl kha cu vun rel khan rel cawk ding kha si lo ca khan tlamtling te Canada he a fawinak cun Hakha Thlantlang hi inn tlawmte kan si. A minung in tiah cun a minung in Kawlram dihlak ummi he Kawlram cu Laimi dihlak ummi he ICBC member zah hmanh kan si lo Canada si te. Nain tikazal 50 kan kuatmi kha tlamtling tein kan zuar dih ti tu kha vun si selaw cun Canada lei he Paris nih rak ra duh hlah a kan ti kan nih cu kan kal ti lo. Thaizing ticket onnak hin kal khawh dawh kan si lo hohmanh. Zeiti zong ah tlamtling tein online tu in khan ahodah a paoh paoh lo Canada lawng te nih an paoh dih hei ti bantuk pawl zong kha thliar tun kan vun thliar ti lai. Online tu khan vun kan bih te u law cun a fawinak chim cun Atutan hi cu a nuam bak lai tiah keimah nih ka ruah i pukep te cun ka hin kan secretary te nih biatak tein vai ah a vun kan tawlrel piak i zanriah zong kha a thaw bakmi kha einak tete le zanriah dumṭinak le hlasaknak hei ti bantuk pawl kha um len lai caah khan Indianapolis i a ummi Hakha peng hrimhrim kha cu pel loin rak luhchuah khawh cio vun zuam u law cu zan lila zong hmanh ahcun herh ahcun ticket lo zong khan ralṭhio ṭim ah thongkhat hei ti bantuk rungtlang lak lai si zanga hei ti bantuk zong donation zong kha rak tuah khawh zong kha vun zuam te hna si law rak fuh khawh cio kha vun zuam hna si timi te kha A tawifelnak si ko seh, Canada le za le 50 tlamtling te kan zuar dih ko timi te kha. He kan i lawm kan ku van beng seh. Tlamtling tein van kan zuar piak kho dih. Thank you. Kan i lawm. Siseh law ka zuat lei kan van peh vel zuat lei a tam ngai ca khan Paris nih khan voi hnih ah mah duh le chim la ma voi khat ah mah chim khawh tiang van chim seh law mah di khan hi ka atu zan update kan van tuah ding mi he khi a kimkip ticket zuartu an si tikah khan a number kan i palh sualmi zong um kho men maw sana khan thaizing an open lai i update an tuahmi kha nazi ma zat tiang a ti update an tuahmi tu kha aa palh la palh lo cu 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 a rak fiang te an rak thanh ṭhan te lai i tuzan hi cu a caw rihmi a von lut rih lomi ti bantuk aa cawh lai ca kan update chungmi chungah na min aa tel lo le kan hreh sual si ahcun comment zong van ṭial u cun ka dangdang pumpak zong khan von chim u kan ngun keng sin zong van chim u law chim thanh khawh kan von i zuam lai ti kha van ka duh siseh Paris nangmah caan siseh. Hello, ka lawm tuk. Se tuzaan i update rak tuah dingmi tete hi cu ticket ticket man kan tel si te kau mi hi se kau mi hi a biapi ngai a ruang cu mah ticket kan zuarmi hi lucky draw sawsawh lawng hi si lo kan ram le miphun caah si i te Hakha ca lawng zong a si lo natein kan ram le miphun ca hrim a si tikah hin ticket a zuartu zong si hna seh kan khua cio ah Indiana zong a si seh Canada zong si seh kan khua cio ah a zuarmi Thaten handling a tuahmi kan kan u kan nau kan nu kan pa nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ting ka zong ka rak chim duh upatnak tampi kan pek hna. A ruang cu mah bantuk ticket mi sin a va zuar timi a fawi lo. Mah tikah khan nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ting ka zong ka rak chim duh. Siseh update in ka rak ka rak tuah le e ke he ka hawle a rang ngai e update tuah he kei ka ca cun a fawi cu fawi pah ko le natein nan tuah a rak donate mi minung hi nan nan tam ngai kan i lawm tuk thluachuahnak Pathian nih tampi in pe ko hna seh tingka zong rak chim duh siseh a pakhatnak bik ah USA Hrawngvun family nih ticket pakul an rak cawk thongkhat men bak si cun Pumlen khua zanga ticket pahra ucunga nih a zorhmi hna an si mu ma cucun Phai khua thongkhat US dollar thongkhat man ticket 20 ticket an rak cawk cun Hai Phai khua thongthum ticket man an rak cawk Hakha Faron ticket man thongkhat le zanga an rak cawk Fiarti khua ticket man zasir le 50 an rak cawk Tiphul khua ticket man thonghnih an rak cawk Khuathar sang ticket thongli le zasarih man an rak cawk. Lunghnam khua ticket zahnih an rak cawk. Rimte khua ticket thonghnih an rak ticket thonghnih man an rak cawk. Mangnu khua ticket zaruk man an rak cawk. Um, cun uh, Pufung uh, Rungtlang Rungtlang au thong e uh, kan pu Pufung nih khan ticket hi uh, 37 a rak kan zuar piak uh, he he amen he thongkhat le zasarih a rak si cun ai ve khua nih thongkhat uh, men ticket an rak cawk Van Ha khua nih uh, ticket zanga an rak cawk Hmai Kha khua nih ticket man thongkhat le zanga an rak cawk. Ruavan khua nih ticket man zaruk le 50 man an rak cawk. Chuncung khua nih ticket thonghnih le zaret le 50 man an rak cawk. Nabual khua nih ticket thongkhat le zanga man an rak cawk. USA Bualtak Hrinsor nih ticket thongthum le zanga man an rak cawk. USA Rimpi khua nih ticket thongkhat le zasarih man an rak cawk. Ka thaw tlawmpal te ka van chuah ta hau mah kha kha ka update chung lai a ruang cu a tampi update dingmi um i ti nan cungah kan i lawm tuk lawmhnak piah ding ah kan kup kan beng hna usih. Kan i lawm tuk Pathian tu nih thluachuah tampi rak in pe ko hna seh. Um, Hmailei zongah mah bantuk tein hin tampi rak kan telpi u tin ka zawn hin kan rak sawm hna. Siseh mah kha kei ka update cu siseh law putlawng nangmah caan kan rak pek ṭhan. Kan i lawm kan i lawm. A tei ti lo kha maw? A van tei ti lo kha a mak tuk kha voi hnihnak kha a van tuah ṭhan lai cun um, vei a dang kha a vung aa vung chap cuahmah aa vung chap cuahmah ma kha nan nan hika media rak ngaimi uh, minung nih na cawk ko na buin na min kan update sual maw kan palh sual maw si le na khuami sinah maw remh na duhmi si ahcun von chim u law remh khawh kan zuam lai a caan um tu ni le thaizing zan pasarih nan ti maw pukep thaizing zan pasarih a on ding na ti maw? Te. Ah. Chikkhat te Pasarih le cheu ah sala. Oh. Kha nangmah nih update na pakhat khat na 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 phawt cia mi zelo kha cakam mah nih kan update lai mah le a be mi lawng kha Na kan update le chim na duh ahcun van chim khawh si. Ticket man kha kanmah Hakha khuahlun kha minung pahnih nih phaisa kha kan vun tlaih i keimah sinah a vun phanmi hi 5300 si ticket man. E Kan bek ta ṭhan la hram hram ah a vai ah number lo pin ah kan bek ter ai. E tuzan caan ah vun chim bet ka duh chapmi te cu thaizing kha nazi 7 a tlin hlan deuh a kha ticket zuarnak kan tuah rih lai. Ticket a tangmi kha kan zuar lai i cu dih in 7 in zan 10 tiang caan kan hmang lai ti kha hika hmun te hin thawng ka vun in thanh hna. Kan hot ah kan min timi Pherit a si lai timi zong kha ka vun in thanh chih hna ka hin. E, a zultu ah ka hin keimah ka si te lai. Pherit hnulei zultu. Ke tluang kha mah vial. Siseh kan kan i lawm. Uh, kei zong ma lai ngel ahcun ka rak ra ve nga zil te ca kan bawm ve nga na ti. Uh, siseh Pherit zong ah tlawmpal deuh kan van hal te lai ti. Hot tuan ding kha update a tuah pah ca kha van bat deuh ca kan tlawmpal kan van kal te lai. Kain kan palak boy kan kan hlan ah kan chiat le ka van kal ta ve rih lai. Hi uh, ticket kan tuahmi le mah cun a state kip ah nan nan i chawh nan i vahmi mah cun a khua khua nan nan pekmi a sorry a khua le a sang in thawh tian an tukmi mah cun ralṭhio group hei ti bantuk uh, Khrihfabu sinah bawmhhalmi hei ti bantuk phaisa vialte kha zeidah direct in maw kha chim awk a ṭhat lo cun a poi lo sinain he mipi nih an hal lengmang caah direct in maw kan ralkap hna sinah nan nan a phaisa fang in nan kuat dih maw zeitindah rian nan ṭuan a ruang cu pastor lila hmanh nih complain um cang ca khan an phaisa an kuatnak zong zeihmanh in kan chim bal lo tikah cun ziah ralkap sinah direct in kua usila a ṭha deuh lo ma an ti tikah direct a ralkap sinah kan kuat ah hmual a ngeih deuh lai NA kan hruaitu sinah kan kuat ah hmual a ngeih deuh zeitindah rian nan ṭuan timi te khi a mipi nih theih an duh ngai cam ah te can in kan chim khawh ahcun kan i lawm tuk ko hnga. Siseh. It's a very good question si makha. Uh, CDF Hakha kan dirhmun ah hin uh, kan rianṭuannak hi nan theih bantukin Hakha khuachung i ralkap i rianṭuannak uh, an herhhaimi hriam le hrei cun an eidinmi uh, riahcaw uh, tangka chawva ca kha biapi tein khakha pahnih chungah le cun ramdang lei in thiamnak thil ti vei ah khi thil vei thar technology pawl maw zei maw ti bantuk phun thum khan a tlangpin kan rianṭuannak kha kalpi si. I hi chungah hin rianṭuannak ka tlangpin phun thum kan kalmi kong he hin ṭha tein ramchung he headquarter ah hin biaceihnak ṭha te ngeih dih hnu ah hin hitin itin timi lungtlinnak ngeih dih hnu khan rianṭuan thawk lengmang si. I rianṭuan kan thawk tikah hika lei supporter nih kanmah sarem ning in rianṭuan thawk a si lo i cun ramchung ummi hna zong nih financial tangka hikin itin itin kan kal lai timi kong he pehtlai zong khan anmah nih an kan hnih hnai dih hnu ah khan khati khan rianṭuan ṭinak le khuakhan lairel ṭinak kha kal a si. Cu chungah cun ramdang i nan aw-aan nan chim nan relmi nan ngeihchiah chawva nan thawhmi nan cawlcanghnak vialte kan sin i nan chim tawnmi bia zong kha ramdang i ramchung i ummi rian a ṭuanmi hna kan ralkap hna sin le ṭhithruainak rian a ṭuanmi hna sin zong ah hin advice kan tuah tawn ve kan si khawh tawk in vai ah khualipi laknak timhtuahnak kong a si ah cun ka dangdang hmun dang raltuknak kong he si ah hi ti ni ti hin kan kal a ṭha bik lai ti bantuk tete zong kha ruahnak kan i cheu hna i cuticun nihin ni tiang hi kar kan hlang ṭi timi kha a pakhatnak te vun chim tak ka duh. Cun a pahnihnak ah hi ramdang i tangka kuatnak kong he pehtlai hin rian kan rak i phawtmi thil a um i cucu dikthliar ngaingai in vun chim awk cu a ṭha lo i a fiangmi thil tu cu America i atu i NA rian kan ṭuannak thil hi cu ka rawng i kan i chawhvahnak ahcun khi Khalodor ah khan cun fiang tein kan chim ko. Zeiruang ti cun open society kha biapi ngai kan ruah. mipi nih nan thawhmi tangka cun ramchung i rianṭuannak vialte zong kha fiang deuh tein khat le khat zong kha hmuhsaknak zong tuah a si i khalodor tu khan cun fiang tein kan chim i a tlangpi tein NA i kan rianṭuannak vialte tu hi cu kanmah tu i CDF Hakha a kan hruaitu kan headquarter lei lungtlinnak hnatlaknak in hiti nitin thil kal seh, hiti bantuk thil i phor seh, hi bantuk hi bantuk hi i cah si seh timi i ceih i mai dih hnu ah meeting sung pechet ning khan nihin ni tiang hi kar kan hlang timi te kha ka hin pakhatnak ka vun chim ta ka duh. Cun kanmah lei supporter nih hin hika hmun ah nihlawh i peknak ti bantuk vai ah kha pawl kha pakhat hmenh hika hmun ah hmanmi um lo. A biapi tein zeimaw tete logistic kong he pehtlai in and transportation kong he pehtlai in nihlawh an pek hlei ah caan an pek hlei ah zeimaw tete herhhai i an hmannak ka zawn dah ti lo papoh hi zeihmanh hi ka in e-sporter lei nih kan hmannak um lo timi te kha ka hin mipi hna nan sinah vun chim ka duhmi si i a tlangpi tu cu zeibantuk hmannak tangka ngaihchiah chawva vialte zong hi ralkap hna rianṭuannak kong he pehtlai lawng te khan ṭha tein i ceih i mai dih hnu ah ramchung he ramleng he thil cahnak ramtip ka dang kip ah tawlrel si timi te kha ka han vun chim tak ka duhmi cu si. Cun a hlei in cu ram chung i tangka hmannak kong a tlangpi hi cu biapi tein ramchung mi hna khuanu khuapa le cu ram chung ummi vialte Hakha CDF vai CDF Hakha supporter vialte hi an i bawm i cuticun atu i an ei paw hi zoh an si. I hlan ah hin dollar hin tam ngaite an ei din hi phundang chim ahcun a ting a ting tluk deng hin a kal ve tawn. I mah si ca hin makha vialte kha ramchung le Europe ram vialte ummi zong hi i bawmhchan a si timi te kha ka hin vun chim ta ka duh. Cun a tlangpin CDF kha hi ei le pawl ti tiang lawng za lo hriam kha vawlei cung technology pawl he he biatak tein research zong tuah si. Research kan tuah dih hnu ah khan mah kha research tuahmi kha test tuah si. Cucu test kan tuah dih hnu ah khan kawrong chungah vai ah mino hna hodah hi bantuk ah kal kho lai, zeitindah an ser kho tak lai maw le tuin ti bantuk vialte kha test tuah dih hnu ah hi cu kawrong chung hman awk a ṭha timi papoh kha vawlei cung ramkip hmun zakip ah khan logistic on ni cuticun cawlcangh si timi te kha ka hin vun chim tak kan duh i cucu Kholodor a kan sawmmi Khrihfabu tete nan si ah khua le peng le tlang nan si ah khan ṭha tein hmuhsaknak zong kan tuah, vai ah kan rianṭuannak tete zong kha theihhngalhnak kan tuah kan tuah ko hna timi te kha vun chim ka duh i atu thaizing zan zong hi caan ṭha hna kan ngeih sual Hakha pengtlang tam nawn te hna kan rak chuak ko lai nan ti siah khan cun herh si le thaizan zong ah ceih awk ṭhami paoh cu kan ceih hna lai timi te kha zohter awk ṭhami zong herh ko nan ti siah cun mah zong cu kan i ceih chih hna lai timi te zong kha ka hin tuzan ah vun chim tak ka duhmi cu si. I zei sim hen ah kan rianṭuannak hi ramchung ramleng ummi vialte ṭha tein i hnih dih hnu ah meeting sung phiatchet le i ceihmai dih hnu ah khate khan nihin ni tiang hi kar kan hlang ṭi timi te kha vun chim tak kan duh. Cun kan tangka cazin kong he pehtlai in ṭha tein khon a si i a hlei in NA chairman a si ah cun Hakha CDF i kan president vai ah Hramlian a si zong ah hin kan NA chairman simi Pu Siang Kung a si zong ah hin anmah kut cungah tangka phanhter in rianṭuan a si lo. Kan secretary ṭha tein a um, secretary a bawmtu ṭha tein a um. Cu hna nih cun record ṭha tein an chiah dih, lunglawmhnak vai roca zong ṭha tein pek dih si. Khati te khan anmah kut cungah phan i cucun meeting ceih le khan dih hnu ah khati khan a kal tawn timi te kha hika hmun ah nan sin ah vun chim tak kan duhmi si. I kan tangka rianṭuannak kan ṭhithruainak ah hin transparency a um ngai. I kanmah le kanmah karlak zong ah hin rianṭuannak kan hin ni a CDF Hakha hi kanmah dirhmun tu hin cun thianghlim tein ramchung ummi hna zong rian an ṭuan, an auditor report zong an rak kan kuat ve i ramleng i kan rianṭuannak tete zong hi meeting caan le herhhainak caan paoh ah hin theihternak tuah peng in khati kan nihin ni vai ah kum nga chung kar kan hlannak a si timi te kha ka hin vun chim nolh chap ka duhmi cu si. Salo Pu Tluang a vun tling ko rua ka ti. Siseh pakhat vun hal chap ka duhmi cu phaisa nan audit edit nan tuahmi a result kha mipi nih hmuh duh hna sehlaw hmuh nan piah siang hna lai maw? Mah cucun piah an hmuh khawhnak dingah aho sin dah an hal lai? Tahchunhnak ah Chinland Club si ahcun Chinland Club local ah an hruaitu te sinah khan an kuat dih a cauk buk kha an kuat dih amah sinah khan an hal cio hna te khin an tuah bantuk khin nan tuah ve maw? Ma cun Lai lei e audit tunai khan audit an tuah ve mi khi nanmah he hin nan theihpi ve hna maw? Nanmah nan tuahmi zong kha tunai bantuk khan nan i theihpi cio cio mi kha mipi sinah a kuat a kuat a si lo zongah zeitindah theihter awk a ṭha ma ṭha lo ti te kha tah na van kan chim kho sawh maw? Siseh, tangka Tangka kong he pehtlai hin kan i kan i ṭhithruainak kong te khan vun thawk ta usih law CDF Hakha sporting team paoh kan rianṭuannak hi a hlei in America North America kan rianṭuannak hi pengtlang khuabawi in tling i pengtlang khuabawi vialte tling in sermi uh, North America si i supporter si i mah kha vialte kha 2022 June thla in rak thawk a si i Cu ni thawk cun nihin ni tiang hi pengtlang ṭhithruainak in a kalmi si. Cun thimnak hi kum hnih oi khat conference ṭha tein kan kal i cucu conference chungah cun report i pek si. I report i pek i tangka cazin hmannak vialte kha langhter le ka khan chimrel ceihmai a si i cu dih cun ka han EC chungah hin ṭha tein langhter peng a si. I kan ngunkeng a kai khawh caan a kai khawh lo caan hei ti bantuk zong ah cazin catlap hei ti bantuk hna zong kha share herh ko a kan timi kha cu kan share tawn i cuti cun kar kan hlang tawn. I sihmanhsehlaw vai ah personal taktak i media ti bantuk social media vun share awk ngaingai tu kha cu a ṭhat lo caah khan i pumpak tein pengtlang khuabawi nan pengtlang khuabawi an tlin caah khan audit cazin tete zong kha chuah herh ko 2024 ta maw tu hi 25 ta ca vun ra lai i cu chung vialte zong kha a herh ko nan ti siah khan cun kan kan EC meeting zong a chuah i kan EC meeting zong ah khan ṭha tein kha kha vialte kha i kuat khawhnak lam zong kha um ko lai timi te kha vun chimtak kan duhmi cu si. Natin media hei ti bantuk khuazakipi va kuat le vai ah social media te hna va thlah ti tu kha cu a chung tete ah tangka cazin kan timi cu thil tampi rianṭuannak a um caah khan khatiang tu kha cu kan tuah lo sinain EC member chung tu ah khan cun ṭha tein thawngthanh khawh si ko lai timi zong kha ka hin vun chim nolh chap ka duh i i rianṭuannak hi a fair ngai nihin ni tiang hi kan tangka hmannak tete zong hi pengtlang lei dong nih kan tangka kum nga chung rian ka ṭuannak hin keimah lila zong hi kan tangka a tlot tlau tiah an chim hi tu tiang hi ka thei hraw rih lo i Khrihfabu an si zong ah hin a kan tangka zeitin na si makha makha kan i kuatmi hna kha ti bantuk i a tlot tlaunak kan tuah kho lo ti bantuk kan hmu lo check a tlau ti bantuk hi nihin ni tiang hi ka hmu ka ka thei hraw rih lo i Laitlang lei zong Pathian nih a kan zaangfah kan kuatnak i tangka ni chanhnak zong ah kan sinah tangka phan lo dawkaw mah cu nan kan kuatmi kha cuticun a si ti bantuk tete nak zong hi tu tiang ten chimmi ka thei hraw rih lo. Cucu kan rianṭuannak zong ah hin nan thlacamnak cio zong si cun Khrihfabu cio hrimhrim nih ka hin thlacam bu tein pumpak cio zong nih nan ngeih lo chunte nan i sum ṭial mah le nan rak thawhmi si tikah khan hihi kan tangka rianṭuannak zong hi Pathian zong nih thlua kan chuahpiak rua tiah ka ruah. Nihin ni tiang hi bawm tein hi tluk ralhrang lak thinphan thlalau lak rianṭuan bu vai ah khi vai ah thih nunnak bu chung i kal cuahmah mi chung hmanh ah hin hi kan tangka vai hi a tlawt tlau lo timi te kha tutiang hi ka thei hraw lo timi te kha ka hin vun leh tak ka duh mi cu si ko tluang tampi ka lawm. Ah, siseh kan i lawm. Le ah mah leng a fiang lomi fiang ngai na van kan chimh ko eh. Na fian lo si ahcun comment ah van hal law kan von hal ṭhan nolh lai. Siseh atu cu ah Paris sinah kan van kal ṭhan lai. Atu cu a ṭha cang ko lai dah. Tuna update kha a dih reng a dih lo ca khan mah nih khan palak bawi sinah kan kal lai caan sau nawn amah he bia hal bia lehnak kha kan van hman cang lai ca khan kan ticket lei kha van lim pah usih law nangmah nih uh, pakhatnak ticket na van update na van update di ah maw na update hlan ah van kan chim ti ka duhmi cu thaizing open tim ticket open ding a si tikah khin hei poh law nang na caw ve ko rua lai dah ti poh law hei poh law zei dah na tuah lai ma cun midang nih poh hna seh law zeitindah mah a pohmi hna kha biacah na duh hna cia ruahnak cheuh na duhmi hna ka ka chim kan hal duhmi na fiang ma fiang lo dak ti ta cu na keimah ka poh si cun a na na poh bak ahcun hnar cheu hrawng cun na kan lut bak ding se tiah ma na ka cah duh asilo ah na na lak dih ding si ko na pohmi si cun hei ti bantuk kha mipi sinah cucun zei bantuk saṭal in dah kalpi na timh ah zeitindah kan in hmuh lai zeitindah bia na chimmi kan theih lai ti zong kha vun kan share pah dingin nangmah caan kan vun in pek ka lawm. Bia na ka halmi ṭha tuk. Um, keimah personal in te ka hei pauh ning law uh, mah bantuk hi kei hi ka pauh bal lo ka ka lak hi a ṭha lo tuk caah hin tutan zong ka pauh lai ti ka zum lo. Mah caah khan um, hei pauh ning law cu um, Kei ka zumhmi hi cu takau um, phaisa zeizong vialte kan sin a lutmi vialte hi kanmah ta si lo Pathian ta si timi hi keimah nih ka pommi si i uh, cheuhra cheukhat ka chiah lai. Ma cucun um, a tangmi a cheu hi cu um, Rungtlang Authawng ah Rungtlang Authawng ti cu CDF Hakha kha uh, ka donate hna lai. A ruang cu Rungtlang Authawng CDF Hakha sin in ka ngahmi si tikah khan um, a half tu hi cu ka zun ka rak share lai timi ka zun ka rak chim duh. Cun mipi zong si hna seh um, A ngahtu pakhatkhat maw a ngahtu lucky draw ah a awngtu sinah ca ka duhmi ka cu nan awn zongah hin pakhatnak bik ah ka chim bang in khan phaisa kan hmuhmi hi kanmah ta si lo Pathian ta si caah hin cheuhra cheukhat kha cu chiah hrimhrim kha biapi tin ka zong ka rak chim duh. Mah ti khan cheuhra cheukhat chiah kha cu pel lo tein rak chia u ti ka zong kan rak chim duh hna. Cu lawng si loin CDF Hakha zong hi donation na kan pe u law ti cu kan duh tuk ko na te donghnak bik cu nanmah nan phaisa se te ko nan duhnak cu nan tuah khawh ko na tein hin Christmas season se Mirang pawl nih Christmas season cu zei bantuk season dah si ti an chim si ahcun giving season an ti i pakhat le pakhat kha i bawmh i bawmhnak caan a si. Mah tikah khan Hakha CDF CDF Hakha na kan bawmh lo zongah a dang nei ah tete ah pakhat khat tete kha bawmh ding in rak i zuam aw nan nan ngahmi phaisa an khan tingka zun hin rak chim ka duh. Siseh update nak ah ka lut le te ko update ding mi a tam tuk a um rih tutan hi cu Khi kan van tha a ruang cu phaisa lucky draw lei ah lucky draw lei ah a rak i telmi minung kan tam tuk caah hin kan van tha ngai. Mah caah hin update nak ka lut ko lai. Se atu USA Lunghnam khua nih thongthum an rak thawh kan i lawm tuk. Cun dawrthar zong nih ticket 60 an rak cawk i mah kha thongthum men si mu. Cun Atu hi cu minung individual tein an thawhmi te ka rak rel le e Ceupi pa Sang Hrem nih zakhat ticket man a rak cawk. Cun Pu Cung Naw zakhat, Pu Hniang Zi pa zakhat, Pu Kawng Zam zakhat, Than Hmung Lian zakhat, Hrang Thang zakhat, Jonathan Kung zakhat, Van Tling zakhat, Pu Tial Bik zakhat, Pu Cung Nung zakhat, Pu Tha Ceu Ling zakhat, Uk Hnin Thang zakhat, Pu Bawi Lian Thang Bualtak zakhat, Pu Sang Or zakhat, Val Chan Bawi Hnin zakhat, Pu Zung Hnin zakhat, Pu Za Kung zakhat, Pu Van Hnin zakhat, Pu Kep Hnin zakhat, Pu Fung Hmung zakhat, Pu Henry Chan zakhat, oh no, Pu Henry Chan Uk Thang zakhat, Pu Paul Peng zakhat, Pu Thawng Mang zakhat, Pu Henry Za Ceu zakhat, Pu Ceu Ling Chum zakhat, Pu Tum Bik zakhat, Pu Tuan Hre Chun Tei zakhat, Pu Thawng Nawl Cawbuk in zakhat, Pu Ni Chum Lian zakhat, Pu Tluang Cung Rimpi zakhat, Pu Thawng Ling zakhat, Pu Than Lian zakhat, Saya Harvey Van Bik zakhat, Henry sarual le dah te ka ruahmi he Harvey timi he. Ma cucun Pu Bawi Tling zakhat, Pu Hlei Lian Thang zakhat, apa apar pa zakhat, Eden Hre zakhat, Pu Van Biak Thawng zakhat, Pu Pau Liam Piang zakhat, Pu Mang Biak zakhat, Pu Peng Za Lian zakhat, ka pa Lalpi pa nih zakhat, Canada, ma cucun Pu Ze, Canada zakhat, Pu Van Bawi Thawng zakhat, Pu Thawng Mang zakhat, Pu Tapi Cin Za zakhat, Pu Siang Kung zakhat, Pu John Tluang Zathang ne zahnih, Pu Van Dawt Peng zakhat, Pu Zing Zing An Ceu ne zakhat, Pu Kimberly Tum zakhat, Pu Siang Bik nih zakhat, Pu Tluang Hnin nih zakhat. Mah kha si cun Ruan EC ticket nih zakhat man an rak cawk. Cun khua min in thongkhat an rak thawh rih. Cun Zokhua Farawn nih pathum an rak cawk, 150 men si mu. Ticket pakhat ah hin 50 si ee, mah kha ticket pathum ah 150 men. Cun Ruavan nih 650 men ticket an rak cawk. Si, nan min ka chim palhmi tete zong um si cun na kan ngai, na ka ngaithiam ko aw. Nan cungah lunglawmhnak ah a kan kup beng ti hna usih. Atu a rak ticket rak cawmi an min ka van rel i pu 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 ti lawng te seh tlangval pakhat hmanh an i tel lo hi maw mah ca hin tlangval pawl tam deuh an rak caw awk ah cun kan rak chim duh hna siseh ticket zan thaizing zan ah hin kan i tong te hna lai ticket na ong ma ong lo tin zoh na duh si ahcun Rungtlang Au Thawng CDF Hakha kan page ah hin rak zoh te u like le share rak kan bawm te u ka zun hin mah kha keimah ka caan cu siseh putluang kan rak sawm ṭhan. Kha kan ku beng re si voi khat. Ah, kan i lawm tuk hringhran kha tlangval pawl. An van in sawm cang hna kha. Om comment ah na min ca ka chim lai lo ha aa dawhnak kong lawng na chim ah nangmah hna nih Paris ca ticket pakhat cawk piak khawh seh. Hika in kan palek bawi ca zong pakhat cawk piak hei ti bantuk khan nan siaherhmi minung kha cawk piak khawh an si maw? E an poh cu anmah lambar te khan a poh khawh an si ti kha van chim kan duh. E um, kan vei kan palek bawi he na khuami vialte hna a rak zohtu nan um si ahcun ticket nan cawk piak khawh. Ticket pakhat ah 50 te si. Silo laksawng kan theih khawh hna maw? Annih he palek an si. Mah cun hika hin kan Paris zong a herhnak pawl miphun caah mah rian tampi lakah hin tlang au a kan ti zongah okay khatale atu bantuk khot khi a herhnak pawl kan hman he ti aa pe bakmi mino kan ngeihmi si nanmah zong nih nan amah ca zong ah khan nan pek khawh maw nan cawk piak khawh ti kha van chim kan duh siseh uh, zei si hmanh ah khan kan palak bawi le kan van kal lai ah bia halnak le lehnak in kan van kal lai ca khan mipi bia hal na duhmi rak hal khawh zong si ticket cawk le Hakha CDF ca Hakha Palek Department ca hei ti bantuk in phaisa pek na duh ahcun 704 794 7628 ah zeitik caan hmanh ah khan rak pek rak bawmh khawh kan si. Tuzan ah na pek si ahcun na pek duhnak te kha van tial a hau. A ruang cu ticket kha kan zuar rih caah khan ticket man a cawk an laksawng man a pek hna ti kan theih sual lo nak ding kan i palh lo na kan i palh sual lo nak ding caah khan tia zelo ca te zong kha van kan kuat teo ti kha van chim na kan duh siseh tha kan van i hal lai atu lio he atu lio he khua a kik ngai cang te tu zong ang klep pian am hu nak ke tu kum ha a kik khun an ti ri hoi kum dang nak in cucaah cun a kik tuk tikah hin ramlak bak ah nan um tikah palek sia CDF nan sia zeidah mipi nih a rak kan bawm hna seh ti na duhmi lumnak ding ca angkeleng maw mawca maw luchi maw ti bantuk kha nan herhmi te a mipi sinah na vun kan chim kho hnga maw na vun bawmh hal bantuk in maw mi kan nan herhmi kha na theihternak na vun kan tuah kho ta hnga maw pakhatnak. Ah, seh ka lawm. Ah, ka aw thang kho ma tluang. Thang. Ah, eh eh. Vai atu ha kan ni ha kan bia zong a pe lo nan rian kan tuan cuahmah lio ko kan buk kha update kan van tuah lio si a Region Council zung kha ka hin van sak ka si ko ta zong an chet ta kho men a in sak lio le vai ka si a van ka thei thiam te la eh atu na van chim mi na van ka hal mi kong ha pehtlai in van chim ka duh mi cu a tam deuh cu dothlennak ah kum nga chung kan kal cang ate kan inn le kan lo hei ti bantuk tete cun kan cycle hei ti bantuk kan herhmi thilri cheukhat tete hi cu tam deuh kha cu tlamtlinnak lei ah khan kan van panh rua tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw kan nih palek belte he kan nih palek belte he tlawmpal ti kha kan ralkap tluk in ti kan nih he a ṭhawn zong cu kan va ṭhawn lo zong si lai rian zong tampi kan va ṭuan khawh lo zong si lai nain palek belte he kan thazaang a tlawm deuh ruangah ma si ma zei ma si ma a tlawmpal te cu chambaunak he kan ngei ngai rih tiah ka ruah. A cung te he nan va hmuh lai atu ka ṭhutnak a cung te zong ha chanphio te cu a van i cih nain khan thingtang le ramtang i inn sak kan ti cu pe ruk pe sarih hrawng tete khin kan sak hna. Zahan zan hoi kha hei chim ko ahcun te zahan zan hoi kha puan ka vorh eh kan puan khe dothlennak kan i thok ka hika ramtang kan chuahnak ah an rak kan bawmh cangmi an kan hlut mi tete a khua kip si ah cun pumpak in hlutmi bantuk tete nih kha kan rak i vorh mi ka si ko a van pet ngai cang ate ka vorh eh ka kelei ka khu ah ka lulei ah ka zo lo hei ti bantuk ka lulei ka khua ka kelei ka zo lo hei ti bantuk ka si ko zan zan kha dap nia ka tlak cia ma zan lai pi baka zing nei pahnih hrawng ah ka chal ba ka tlak ai ru lo pin zai ko da singa te khon zo cha ka cung in dap rak tlai mi ka si ko hei chim duh mi cha ka tluk khan khuasik ah khin puan zamvar kong a siseh cun kan i hruk aih mi te tu zing keleng atu ha pakhat ka van i phoih pakhat tiang man kha pakhat le pakhat kha kan ngeihmi kha kanmah le kanmah kan hawile chung khan te kan i hlang kan i hrawm cio hna. Khatluk khin atu lio khuasik caan ahcun kan ngeihmi tete tu kha i hrawm zia le vei tu kha kan i zuam hna. Eh kan atu kan khuasik he cu a voi dang nak atu na chim bang khan a kik khun re tiah ka ruah. A kan nau le kan hawi le cheukhat zong siseh cun a hlei in te tu a van chim chap ka duhmi cu kan thongtla pawl hrimhrim he a tam deuh cu Kawl hei ti bantuk hna khan si an chung le zong kha pehtlaih awk a ṭha lomi hei ti bantuk cun a cheu kamah mi region chung ah minung zong an si ah atu tiang khin thongtlak he puan zong kan kenter hna lo cun a tam deuh Kawl hei nak cu thi thlennak zong an ngei lo cu mu kha bantuk tiang kha kamah police department nih tawlrel dih le rianṭuan dih rin dih an si tikah khan a hlei in kan thongtla pawl hrimhrim kha kanmah kha cu kanmah kan si a zeiti paoh kan in khawh nan kan thongtla pawl a cheukhat khe Kawl hei hna cu a kik a cet lomi an si tikah a caancaan ahcun kik ruang hna a zawt zong a kan zawt tak he ti bantuk hna kha tampi caan tampi ahcun um e a ca khan atu lio ah kan herhmi kha cu a bik in kan lumnak ding ca te kan zamvarh puan cun kan i hruk ngaihmi angki lum deuhmi zing khat hei ti bantuk tete zong kha te kam mipi chung zong siseh cun ramchung ramleng a kan bawm khotu nan um ah khan cun ka hmun te hin lunglawm tein kan in cohlan hna e hi rian nan ṭuanmi te he ram le miphun ca rian ṭuan si ko timi te kha te van chim ka duhmi seh law ka lawm. Siseh kan i lawm. Eh, mipi an herhmi kan theih dih. Lawdar in van tuak si cun 50 dollar 50 zakhat hrawng nih khin cun thil tampi hon tuan khawh ko. Eh, tahchunhnak ah kanmah he ramchung kan ralkap nih pakhat khat an herh timi an van ka chimh khan hawi kha kan van i chawn i minung pali nga kan van i tong i fangkual 30 cio te kan hun thawh mah an herhmi te kha ting zei maw zat man te kha fawi tein kan hun tuah khawh ma bantuk khan a palek he minung tampi an si lo minung panga ruk von i bawmh ahcun 50 maw zakhat cio maw von thawh ahcun thil tampi a hon tuah piak khawh ko hna. Christmas laksawng zong si ral an dong tikah ram tangah um tikah thazaang chuah piak hna si ti kha van ka duh. Pahnihnak van ha kan duhmi cu biadang pi si ṭhan lai. Mipi chung i kan theihmi oh mah hlan ah khan pukep la update bantuk na nge khan cun update ka ngei ti kha vun ka chim te la maw kan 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 vun update pah lai ti khan tuzan cu bia ruah bantuk khan kan i ruah lai a mipi tampi nih kan theihmi cu palek he kei a hngak deuhmi cu nan sa ko rua te ka ruah kei kei a hngak mi zu an ri Kan ha ko lai maw kei ca anmah mipi aw an ka theihmi chung khan zu an ri mah cun an duhmi kha an duhmi thil kan phorh ah an duhmi kha an kan chuh hei ti bantuk te hna ka bia tampi kha leng cucu atu bawi lei nih ti alu alutlai nih hin nan theihmi a si maw cun a hmaan ko cun a ziah cu bantuk zuri hna cu kei can an hngahter hna cun palek an siah CDF an siah zurit bu kha bantuk thil a tuahmi kha nan theih hna ahcun dantatnak bantuk hna nan tuah ma tuah lo nanmah lei khan zeidah mipi lei nan bawmh khawhmi hna um ve rai bawi sinak lei mu ma cun pahnihnak ah a si taktak a si ahcun mipi nih maka complain tu nih khan zeidah ralbawi sinah tuah hna seh ti na duhmi zong kha mipi lei ah sawmnak zong hin kan tuah piak chih lo a ruang cu um, mipi nih complain lo in complain a khoika dah zeidah kan tuah la ti an chim a hmaan ma hmaan lo kha nan thei ve ti lo tikah zeitindah rian nan tuan la ti kha kan hal duhmi kha si a mipi nih an theih khawhnak hnga ding le a si taktak le si taktak lo kha nangmah si a chim awk rua a that tiang win kan chim ding kan sawm than ko. Siseh a ṭha ngaimi biahalnak cu mah kha a tam deuh cu mah ruangah khan kan mipi zong kha an vaivuan rua tiah ka ruah a tluang. Eh, eh, kannih he kan pengtlang chung ah mi ram chungah hin kaih he hmun nga um e a hmun khat he Hakha City Council police nih an hngah e hmun thum hmun thum he kamah region police nih kan hngah hmun khat belte hei chim ko ahcun te Chuncung Kale lampi kaih khe Chuncung kan ralkap pawl nih an hngah a ruang cu a ruang tampi ruang a si te kamah police in mi kan va i deih lo ruang le cun a phunphun ruang khan si khika khe kan ralkap nih an kan hngah piak timi kha a hmasa bik ah theihternak bantuk um te van si seh law kan nih palek khe atu tiang atu na van chim bang khan kan kalnak ah hin hramhram in thil cu thil chuh ti bantuk khe cu a um rua lo tiah ka ruah ka theih lo zong si kho men te a theimi chuhmi chuh a tongmi nan um an um a si ah khan cun zaangfahnak tein keimah sin zong ah theihternak rak kan tuah u timi te kha te an in chuhmi le a zei. deuh zong ah van chim ka duh cun kan nih mipi nih a kan ceihphai khunnak le a kan huat khunnak he van chim ko ahcun te a khun lami kan si tax a lami kan si tikah atu ah khin Chinland Council nih phunghram a kan serpiak ning tein tax a lami kan si. Hi tax kan laknak ah hin a tam deuh khe a kan zum rua lo ti khe ka ruahmi si e. Kha bantuk zumh lonak le te mipi nih weiphannak hei ti ko si lo kawl holh kan i hlan ahcun na kan lunghrinhnak a um si ah khan cun kanmah kaih hngakmi kan nau le nan zumh hna lo si cun keimah sin ah hal khawh si. Cun keimah na kan zumh lo si ah khan cun keimah in a cungah te Central Council ah kan hruaitu kan pu le tampi an um ko. A dotdot te khan mipi hna zong nih na kan zumh lo le na kan lunghrinhnak a um si khan cun a hal khawh si ko timi te kha te Chin le Council tiang dotdot tein UT tiang rianṭuanmi kan si ko timi te kha phungning tein a khun zong a lami kan si timi te kha van siseh law cun kaih hngakmi kan nau le zuritnak kong he pehtlai in zu he a tam deuh kha cu a tlangpi in kham cu a si cu van si nain kanmah cio zong si ah cun kan khuami cio zong te Laimi cu arsa thah hei ti bantuk chunh le thah paoh ah khan zu he aa ṭhen kho lomi kan si hei ti phunphai kha a chimmi kha tampi kan um e kan khuabawi te lila zong kha a caan ah khan cun an rak kan chawnh e cutin khatin keimah nih ka khua ṭhithruainak caah cu bantuk kha bantuk caah zu ka herh caah rak kan hluat piak ko hei ti bantuk kha te Laimi cu tampi nawlnak le halnak kha um lengmang caah khan a zu zong kha kan kham kan ti nain a tam deuh kha cu kha bantuk chawnhnak le halnak kha tam tuk caah khan kan kham khawh lomi zong kha tampi ve. Tu kong he pehtlai in kan nau le zong he minung an si ve bantukin mino an si, a nuamh a duhmi an si. Sihmanhsehlaw phung ṭha tein kan tuahpiak hna. Kaih na hngah lio caan ah zu na ding lai lo, mi he buaibainak na chuahpi lai lo, nupi nem tein na chawnh hna lai, nupi he nan i pehtlaih tikah an tang te ah naa dor lai he ti bantuk kha a phunphun phung kha kan serpiak ve ko hna. Sihmanhsehlaw minung kan si caah te kan theih lo kan hmuh hna lo kar ah phung an buarnak zong a um men ko lai. Kha bantuk phung an buar nanmah mipi lei zong in a chimtu mipi lei zong in khan complain nak te na mi e peng chung a si cun mi e peng tlang i hruaitu sinah asiloah Hakha khua city sinah si cun Hakha city hruaitu sinah ti bantuk khan theihternak tete tu kha rak kan tuah ulaw phung kan ngeihmi chung tein a dotdot tein i zizutnak le i tawlrelnak kan ngei ko timi te kha van si seh la ka lawm ka bia sau sul le. Sau seh sau seh tuzan cu nangmah caan bak seh sau kha poi lo ticket kha nan atu tiang ha kan update mi kan pa maw a zei maw zei maw kan i theih tawn lo ca khan a comment nan van tial mi khi kan rak update cia mi a ka sual lo kha biapi kan hruaitu si te sin a phan lomi kha cu kanmah nih update nak nawl kan ngei bak lo ti kha van chim na kan duh hna. A ruang cu ticket kanmah sin nan cawk lo cun ka dang nan cawk e khattale a va phak lo hi ka hmun kan chim sawsawh ah a phan lo pi kha kan chim sual ah khan cun pakhat khat thil kha can khawh ve cah khan kan hruaitu te hna sinah khan le nan khawh upa sinah van that van pe zokzok la amah nih EC ah an um ko ca khan EC an van pek bak ah khan update kan tuah colh ko lai ti kha van chim ka duh. Siseh ka van hal ta rih lai. E mipi nih kan kan i um, kan i ruahchan ngaimi cu le biahal a tam bikmi cu nan i ready maw Hakha lak ding in nan i ready maw ti seh nanmah lei hin cun nan i ready maw minung lei nan ruahnak uh, nan thazaang zong maw nan nanmah nan ruahnak nan i ready maw nanmah lei nan i ready ahcun kanmah lei hatah hal na kan duhmi um ve maw mipi lei kha mipi lawng nih an kan hal ahcun kan nanmah nih tah mipi lei hal na duh ve maw cute cu na kan van hal duhnak na van theihthiam men ko lai ti na le ok chim awk a ṭhat ning khin van kan chim law. Siseh ka lawm mah biahalnak ah a tling zong in keimah zong nih ka van leh khawh lo sual ah te rak ka theithiam te u law a van biapi ngaimi kha si ee. Hakha lanak ah ca hin kum hramthawk tein khualipi laknak ca tiah tlang kan rak au ee. Kan minung sining hin cun hika ramchung lei sining in te kan ralkap le kanmah pumpak cio zong si ah ready kan si ko. A herh ahcun a herh ni caan paoh ah kan nunnak kan thap lai ee. Kan Hakha pengpi nih luatnak a hmuhnak caah cun Chin rampi khualipi a luatnak ding caah kan ṭuan lai ti kha cu kanmah hika pumpak ramchung lei kan ralkap le te a hruaitu vialte le rianṭuantu vialte kan si dirhmun kha seh timi kha a van si seh law Hi kong he pehtlai in mipi sin zong ah biachim chap ve ka duhmi cu nanmah lei nih question na kan tuah ready nan si na kan ti kan i ready ko kanmah lei sining cun te kan minung sining cun a keimah pumpak si zong ah ready kan si. Sihmanhsehlaw ral tei kan duh cu ral kan teinak ah minung kan um cang. Cu minung a ummi nih kan herhmi zeidah a si timi kha a tampi nih kan theih lo zong si kho men te. Cu kan herhmi cu hriam kan herh raltuknak ca hriam loin tuk khawh si lo. Cu hriam a va tlamtlim hmanh ah a kuan kan herh rih. Cu kuan cawknak caah Suingun chawva loin cawk khawh si lo ti kha cu kan zapi theihmi ka si. Cun cu lawng si hlah a hnu lei in dirkamhtu le cun cu ral kan tuknak ding caah kan eidin vialte kan herhmi a phunphun a kan si ai tiang a phunphun tampi um caah kha vialte a tlamtlinnak ding caah cun ramchung in siseh ramleng in a mipi vialte hna zong nih kan rian cio kha zeidah si timi kha i thei hna usih law Hakha nan kah lo ee, Hakha nan tuk lo ee, Hakha nan lak lo ee, acu kha bangia kha tam tuk chim lo an ti. Zeidah ka rian si, zeidah kan ralkap hna nih hi kan Hakha khualipi an teinak ding caah an herh timi te tu kha ruat cio hna usih law atu bantuk biahalnak tu kha kanmah le kanmah tu kha question i hal hna usih law Hakha khualipi laknak caah kei nih zeidah ka tuah khawh ve lai, zeidah ka pek khawh ve lai, hi khualipi kan teinak ding caah zeitindah ka cawlcangh ve lai timi tu kha i ruat hna usih law a bik cun hei chim ko ahcun phaisa fangkhat fanghnih te tu kha thawh khawh cio i zuam hna usih law kan kuan fangkhat te kan eidin kan zingzan kan chuncaw hei ti bantuk tiang kha thawh cio hna si timi te tu kha van siseh law kha vialte a tlamtlin ah khan cun kanmah hika CDF rianṭuantu le chungtel sining in cun ready kan si ko timi te tu kha van chim ka duhmi si ka lawm. Kan i lawm. Mipi lei nih bia nan halmi ka hal le kan nih lei cun kan i ready a ti. Mipi lei nih zeidah kan i ready ve maw? Hakha kah pu, Hakha kah ti lawng lawng nan kap lo hei ti zai kha i ready si lo. An kan halmi uh, ting hlei sarih chungah hin atu tiang a chuakmi he van van tuak u sila cheu thum a cheu khat hmah chuak men lai lo ti a herh se che zong nih khan a vun kan chimh te la tu tlawmpal ah khan na zeizat dah chuak ti hrawng hrang kha mu von tuak ko lo cu ca cun zeidah kan tuah zeidah kan si ti kha i theih a hauh ruang khan ka van hal mi se kha um, na ba ngai nai na pakhat ka van tenh ta rih lai. Atu lio ah ralkap kha ralhrang mu ralkap kan ti tikah ralhrang kha Hakha khuachung ah mi an check tuk an ti hna mipi hna an kan hnawh tuk an ti ee. A khe bantuk lak ah khin ta CDF na si palek dirhmun in mi pakhat khat complain uh, tazat mifir um seh pakhat khat um seh law nan lut ngam lai maw? Cucu amaw amah ralhrang lei an chuah dih an daih caan ah maw zeitindah rian nan ṭuan lai maw zei khakha maw cucun ka bantuk ralhrang hna hnawhnak a petu khe mipi nih kan i ralrin awkah zeidah cah na duhmi hna mu Hakha ralhrang Hakha mipi sinah khan ana nan phone maw zei bantuk kha dah rak i ralrin u timi ralrin pek mipi sinah biacah na duhmi um ti te kha ralhrang kut in luat khawhnak ding ca khan van cah chih le a ralhrang sin zongah biacah van chimh chih na duhmi um si van kan chim ta ding kan sawm ṭhan e. Siseh ka lawm. Eh, kan nih he palek he a ṭhatnak ti cu te mi tlawmte kan sinak zong kha rak ṭhatnak kha tampi um eh. A nang a kei eh Hakha City palek eh mi e palek hei ti bantuk Zokhua palek cun Central palek ti bantuk kha thleidannak um lo te khan Hakha khuachung kan kanmah le kan hmunram cio a si ve tiah kan khualipi cio a si tiah kan ruah eh. Hakha khuachung cawlcanghnak paoh ah hin a tam deuh kha cu kanmah palek sining cun kan i bawm. Eh, atu na van chimmi kong ha pehtlai in mifir damiah kha cu chim loin anmah ralhrang minung pi ne hmu le amyuh ne hmu sin tiang hmanh kha a herh ah khan cun chun lai ling zong ah kan tlaih ko hna eh a herh ahcun zan an ih lio zong ah kan tlaih ko hna. Hei ti bantuk tiang kha kanmah le palek kan i bawmhnak le kan ṭuanṭinak thawng te khan kan tuahmi kha tampi um ko. Atu bantuk e Hakha khuachung ah mifir damiah hei ti bantuk ning phung buar in khua a sami an um a si ah khan cun aho kan si paoh ah palek kan sinak a theimi minung sin paoh ah khan palek sin paoh ah khan mi e a si ah city Hakha City eh palek a si ah cun Central palek a si ah cun Zokhua palek a si ah mah sin paoh ah khan pehtlaih khawh tu kha kan zuam u law si khawh chungin kha bantuk pawl phung a buarmi pawl tu kha cu a tawlrel khawh kan i zuam ko lai. A zeitik paoh ah ready kan si ko. A zei bantuk a ralhrang an um zongah a zei bantuk an cawlcangh zongah kan tawlrel khawh ko. Atu tiang cu Pathian zaangfahnak in te Pathian lamhruainak zong a si e. Pathian nih a kan bawmh e. Atu tiang cu pi ne hmu an si zongah mute ne hmu a si zongah a phunphun a rianṭuanmi paoh ralhrang he a ṭangṭimi paoh kha cu a zeitik caan paoh ah kan tawlrel khawh ko hna timi ti kha sehlaw cun atu lio ah ralhrang nih khuachung ah a phunphun in te chekhlainak thlaihkhihnak an tuahmi chung he pehtlai in kanmah mi i ramchung si ahcun a phunphun khuate lei ah a rak kaimi Hakha khuachung ah a lutmi minung vialte hna nih a tam deuh he khuate i kan mino pawl cheukhat khe ka ṭihpiak mi ka ṭihpiak ngaimi hna cu an phone ka si ko atu na chim bang khan a bik cun a kan phone tete tu kha khuachung kan luh tikah te ralring deuh te tu in a ken lo awk a ṭha lomi kha kan i ken zong ah thianghlim deuh tein luhpi khawh i zuam hna usih law cun a si khawh ah khuachung ah chiah awk a ṭhami kha cu chiah ta ko hna usih law ken lo awk a ṭhat lo tu ah khan kan phone hei ti bantuk tete tu kha ralring deuh te tu in hman khawh le tawnghtham khawh le ken khawh zuam hna usih law timi te kha a van chim ka duh ka lawm. A biachim ṭha kan kut van beng hna usih. Ah, laksawng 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 cu ka chuah ko lai na te a zat kan chim hna lai lo. Amah keimah kan lak tu ah laksawng cu ka chuah te ko lai. Laksawng cu ka chuah mu keimah nih kan nan a zat cu kan chim hna lai lo. Hi ka theih kha hau lem lo eh. Amah pumpak a laksawng ka chuah te hna lai ti kha kei cu vun chim ka duh. Cun ticket cawk nan duh si ahcun ticket cawk kho si. Biahalnak ah kan duhmi cu thawng na khi a hmu. Oh, a hnu deuh kan van hal te lai ah. Pu Thawng sinah kan van kal ah Pu Kem update na ngei maw? Ka ngei ti lo pakhat a vun i chap e keimah kha makha kha EC kha makha Perit nih hrelh rua ka te Perit a min na chim lo ni um rua. A van chim hmanh nangmah nih kha van chim ko. Ong ong na chim ma? Ah. A ca kha khi cawh dih lakin kan kuat a a tam ngai a. Kan tia dai kha a chimmi le chim lomi keimah ka hngal lo. Khan a vun um ko e. Nangmah min an hrelh. Nangmah min an hrelh. A tlamtling ko. Tlang aunak ah vun kan theihthiam mu ti ka duhmi cu ticket hi a phunphun ah nan kan kuatmi si caah min lit kha aa kua chih lomi te hna kha a um caah khan zei paoh si ah rak kan ngaithiam u law cun kan hrelh sualmi le kan palh sualmi kha um cun thawng vun kan thanh u law remh khawh le tuah ṭhan khawh kan vun i zuam lai i ya ti cun a kan i tuai tuk cio caah khan hrelh khawh le palh khawh sual a si caah khan zeikhom paoh seh vun kan ngaithiam u law cun thangzan ah hin nazi paruk in pahra tiang hi ticket lawng te kan tuai tam lai mah ah khan nan min um le um lo kha fiang tein theih le hngalh nan duh ahcun mah ah khan a rak i fiang lai timi te kha chim ka duhmi si. Cun nan paoh le paoh lo zong kha thangzan cu hngah caan a si caah zei paoh siah rak kan hngak hrimhrim u timi kha vun chim ka duhmi si. Thangzan cu minung thonghnih in thongthum tal hi 2500 hi ticket kan tuahmi si. 2500 nih cun nan kan zoh ko lai ti hi ka zumh. A ruang cu paoh kha a um tikah khan nan paoh lai i kan paoh lai timi lungthin te khan rak kan hngak hram u law rak kan bih hram u ti kha vun chim ka duhmi si. Siseh ka lawm tuang. Siseh pakhatnak kha cu keimah nih ka paoh lai ee ti thawk kan thanh na ka paoh lo cun a khen se rak ti te ku. Siseh put put kan ciat kha van hal ta lai ee tunai ah van hal mi kha. Um, Ting 17 chungah hin zeizat hrawnghrang dah kan hmuh khawh? A ruang cu mipi nih hin Hakha nan nan tuk lo Hakha ti an kan nam ve tuk tikah hin a thawhmi maw kan tam deuh a thawh lomi dah kan tam deuh. Mah te khe uh, mipi kan fian khawhnak dingin kanmah AGS na si ko ca chimphuannak nawl na ngeih ko ca khan nangmah nih a ṭha rem na ti ning van kan chim than dingin uh, upatnak kan sawm. Siseh, tawite tawite ten vun chim ka zuam lai. Vei kha CDF kan rak i thawk ka lio hrawng hin kan cawlcanghnak hi kan miphun zapi tein khan kan tha tho. E, um, kan thathawh dan zong hi a ṭha ngai. Cucu peng le tlang zong hi a rak um hlan ah hin uh, Yuatam State pawl hin rak thawh a si. Uh, cu ahcun a rak chuak ngaite. I 1 million dengmang a rak chuak rua te ka ruah tingkua hrawng rak chuak ti kha an rak kan chimhmi si. Cu di cun 2022 kha 1.3 million hrawng si. I 2023 kha uh, 1.1 million hrawng si. I 2004 hi tam ngaite a tla. I 2005 hi cu uh, kan nung fangfang si. Mah kha vialte kha kan zoh ṭhan tikah kaa khat lei kam in kan a fiangmi cu kan mipi hna hi uh, ral kan tangka cawlcangh ning vialte khan khi zeidah thaizing ah kan cang kho ti bantuk tete kha kanmah lei cun kan khonsan ngai. I keimah pumpak zong in ka ruat ngai. I khatlei kam in ka ruah ṭhanmi cu kum fatin tangka kan thawhmi hi zeimaw caan ahcun kan thaba ngai na te kan thaba kan ti ko bu in kan thawh dan hi kan zoh tikah uh, a peng le a tlang le a khua tete hi cu uh, kan chia tuk cu si lo nain Khrihfabu hei ti bantuk pawl kha khi kan cawlcanghnak kha a zor ngai te. I ma cucun a khua le peng le tlang pumpak in tangka rak thomi zong kha zeimawzat a zormi kha a vun lang ngai. I kha bantuk pumpak i tangka rak tho tawntu hna minung kha aa hnekmi cu i hnek an i hnek kho rih ko nihin tiang hi. I makha pawl kha zei dah si kan ti si ahcun an bisan a tlak ruangah maw siloah America cozah hi COVID bantukin khi vawleipi hi a si ruangah maw ti bantuk kha tong tete le a si fawn ṭung lo. Ti bantuk tete khan a si i atu 2025 chungah hin cun atu i uh, kanmah nih kan i ruah ning ah hin cun 1.7 million hrawng tel hi cu chuak kho selaw kan khualipi hi kan ralkap vialte hna hmang hin uh, vai ah Hakha siah Tedim siah uh, fawi deuh tein nunnak zong him bawm deuh tein hin a kal kho lai ti hi cu rak ruahmi le rak tuaktanmi si. Asinain atu hi hnarcheu tluk hmanh hi kan kal kho lo. I ma cu cu si kanmah zong am hi kan dohthlennak hi kan mipi nih tha an pe set lo bia ma si maw asiloah zei dah si timi kha cu uh, vai ah khi zei kan te lai question zong kan i hal ngai cio mi si. I i leh awk zong khi a vun har ngai atu lio kan dirhmun ah hin mu. I kan ralkap hna tu i Kai Simon nih a vun chimmi kha si an har ning kong kha nitin an ei din kong an siseh an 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 uh, vai hruk ei an thi an hnipuan tiang an siseh an zat ihnak tiang khan a siseh law nihin ni tiang hi kan mipi nih an kan dirpi ko lai tiah lungdong lo tein nihin ni tiang an an cawl i an tuan mi rian si. A taktak le ngai si ahcun ram ral ralram chung i tu cuahmah mi hna nunnak a thap cuahmah mi hna nizan ti ni tiang Hakha CDF kan nunnak pekmi kha nunnak pekmi kha nan hmuh dih ko i nihin ni tiang hi an rian han pehzulh ko. I mah belte ramdang lei kan tangka thawhnak tu cu atu ah 1.7 million hi nau cheu tluk hmanh kan phanh khawh lo tikah zeimaw caan ah khan cun a mi hi hi kan mipi dohthlennak hi tha chia maw ti bantuk kha cu khatlei kam cun a kan ruahter. Asinain kanmah lei kam zong i kan i ruah ve ṭhanmi cu zei si hmanh ah mihi zawn hi kan mipi hna sinah hin pehtlaihnak le chawnhbiaknak hi kan chambau deuh maw ti bantuk tete zong kha kanmah lei kha kan i dap pahmi um ve i khualtlawnnak ti bantuk tete a chung deuh tein biatak tein bia i ruahnak zong hi kan tuah ṭha lai maw ti bantuk tete zong kha kan tuaktan i atu zong cu kan tlawn pahmi zong kha kan vun thawk pah thluahmah ṭhanmi zong kha si. I mah chung tu ah hin a vun biapi ngai tiah kan ruahmi pakhat cu zei a si kan ti si ahcun atu kan Chinram chung ah hin raltuknak kong he pehtlai tu cun kan mipi nih hin hmunkhat deuh tiah i funtom u tiah nan kan ruahpiakmi thil hi cu kan lungfiang thiam ngai i kan ralkap lei zong nih an lungfiang ngai i meeting zong hin vai ah an ceih naite an council meeting pi tiang zong ah khan chuahpi i ceih si. Cun anmah headquarter i hruaitu vialte hna le EC member zong kha ṭha tein i ceih si ma kha kong he pehtlai in zeitindah kan Chin rampi hi kan sersiam lai, zeitindah kan i funtom ah ṭhat bik lai, atu kan chan ah hin kan mipi nih an kan duhpiakmi demand an kan pekmi mu an kan hal bikmi hi funtom si. zeitindah kan tuah lai ti kong hna zong khang he tiah an ceih i politically lei in ta zeidah kan lawh cun si hi lei in ta zeidah kan lawh ti pawl vialte zong kha an ceih i vei ah nihin ni tiang hi an cawlcanghnak kong he pehtlai in duh ning cun an i fong an funtomnak cu a kal kho cio rih lo nain khi a hram cu aa vuak pah thluahmah i mah te kha nai hrawng zong ah MOD hrawng hrang zong thawng an vun thanhmi kha nan theih pah lai. Cun nizan ti ni zong ah thlennak an chuahmi Chinland Council zong i thlennak a tuahmi tete i ka hin vice chairman a simi Pu Bawi Kung hei ti bantuk hna zong i an chimrelmi zong kha nan vun theih pah lai dah ti ka ruah. I zei a si hmanh ah hmunkip ka kip i kan thawh cio tikah kan mipi nih nan kan hal bikmi atu bantuk i ngaihchiah chawva peknak zong zeidang zong ah dawntu zong a si men lai ti kan ruahmi hi ramchung ah ralkap nih an ṭuan cuahmah ko. I mah te kha atu kan mipi hna zong nih hin biapi ngai ten ruah hau. Mah kha kan tuah pa buin kan ral hi hnu a kiar awk ṭha bak lomi kha si. I mah kha kha kan fak tukin aggressive tuk in tuan do zong ka chim kha aggressive tukin kan kalpi sual i tahchunhnak i funtom hna seh funtom hna seh ti rumro in kan kalpi tikah kan ral kha zeidah lawh ti kha ruah peng a hau. E kan kha bantuk i kan ke aggressive tuk i kan kalpi i kan duhmi an kan tuahpiak khawh lo tikah thachiat bantuk i kan kal a khan cun khakha khi kan dohthlennak pi kha hnu a kan kiar lai. Hnu a kiar khomi dirhmun ah kan dir. Cucaah cun mah zawn te kha tuzan zong hin nan sinah tlawmte vun chim ta ka duh. Zei ruang dah si kan ti si ahcun atu dohthlennak kan timi hi lungthawhnak, thathawhnak, moral thazaang ṭhawnnak in a rami si. Mipi dohthlennak kan timi hi mu. Atu America te hna bantuk vawleicung ram ṭha cu tax system in a kal cu. Zei bantuk i tamra pakhat a chuak cangmi zapi nih kan thim cangmi kha a duhduh lo zong a tax na pek lo si ahcun thongthlak khawh si. I khakha kha bantuk khan kan nih kan kal kho rih lo. Cu a si caah khan atu lio ah kan rampi kan ser cuahmah ser cuahmah mi kal lio ah hin atu i mipi nih nan duhmi funtomnak le ralteinak hi kan mipi nih hin an ruah ko. I makha chungah khan vai ah kan tha chia hlah seh timi te kha ka hin tuzan na sin zongah vun nolh chap ka duhmi si. I kan mipi kha zeimaw caan ah kan tha chia amah kha kan tha chia maw timi te kha atu 2025 ah hin signal a kan pek ngai. Kanmah lawng kan si lo CDF dang pawl zong an si cio. I mah zawn tete kha tu ah kan tangka 2025 chung i projection kan rak tuahmi hi zat hi zat hrawng a si lai tiah kan rak timi hi atu hi hna cheu hrawng lawng kan kal kho. I mah si tikah zeidah donh colh timi kha tuzan ah mipi hna nan sin zong a chim ka duhmi cu kan ral tuknak khan a donh colh lengmang ma kha kha. Nan vun pekmi kan pekmi a tlawm deuh paoh si ahcun kan ral tuknak ah khan a khun a nuar deuh timtuahnak kha khi zei kan ti lai ral vei ah ningcang deuh ten timtuahnak kha i timtuah ngam a si lo ti bantuk tete kha aa dawn lengmang. E mah a si caah khan tuzan zong ah hin hi kan vai dohthlennak donhter lo ding kha tuzan zong vun lolh chap kan duh. 2025 a tangmi atu ah zeimaw te caan chung a tangmi kha hi maka chung zong ah hin khua le peng le tlang tukmi nan si zong ah rak i zuam cio timi te kha vun chim ka duh. A pahnihnak cu Khrihfabu chungin a hlei in a si. Khrihfabu hi CBC USA Khrihfabu ramchung sia ramdang lei i Khrihfabu vai ah Laimi Khrihfabu vialte hi kan tangka thawhnak tu cu a tla bak mi si. I hi Khrihfabu hi zei ruang dah tlak hnga timi kha purdah har ngai. Kan pastor ten lungdongh ca maw siloah kan hruaitu pawl kan Khrihfa pa pawl an lungdongh ca maw siloah a zei dah si timi kha ke zei kan ti lai bia hal awk zong har ngai. A liamcia CBC USA ṭhithruainak kong he pehtlai zong in an si khawh chung te kha an i zuam i fianhnak tete zong kha an kan tuahmi um. Sihmanhsehlaw thil hi rian kan ṭuan tikah ral kan tuk tikah lak takhat i kan duh ning bantuk hi a tlam a tling kho dih lo. Policy ruangah tangka vai ah hriamnam tawnghthamnak ruah phun tampi thil a um. Nain an si khawh tawk chung an i zuammi thil kha thil tampi a um. Hi cucaah cun hi kan Khrihfabu pawl a tlak bak sinin kan dohthlennak zong hi tu hnu kiar hnek aa tim. I mah zawn te kha a liam cia caan zong i atu i kan dirhmun te zong kha a kan dawntu ngai si. Cucaah cun Khrihfabu tete i tangka ngaihchiah chawva tukmi zong ah hin Hakha CDF hi a hlei in kan ruat ko law ti tuzaan zong ah nan sinah chim ka duhmi cu kannih Hakha khualipi cu atu ah Rungtlang Chinram chung i ralhrang a ṭhawn biknak hmunhma chungah a ummi ralkap he nifatin naihniam te meithal par aa tong deng bantuk hi khuasa zungzal bik kan si. I mah si tikah thaizing kip tu kan timhtuahnak vialte thil a um rih Tedim le Hakha lawng tang cang ti cu nan zapi nan theih dih mi si. Cu a si caah khan ka hin khua le peng le tlang vialte sin le Khrihfabu ca kan i kuat mi hna vialte zong kha zaangfah tein hika hmun zong ah kan ruahpiak hram u. Kan ral tuknak hi dong a bai ah khi hnu kiar hlah seh timi te kha vun chim ka duh. Ralhrang paoh nih aa timtuahmi cu khuapi in khan caan a lak i khuapi khan khuate vialte kha auchoh kha ran tawn kha cu nan theih dih mi si. Vawleipi zong ah tu Chin rampi ku khawh ko te tinak khi khuazei in dah a chim lai cun Hakha zawn khin a chim zungzal lai. Ma kha theih peng a hau. I Kawlrampi zong khi Nepi rawn a chim zungzal lai, Rangoon a chim zungzal lai. Khi ka hmun khi hmunhma fek tein lak zungzal nak si. Cu a si caah khan hihi zawn hi vai ah Khrihfabu zawn tete zong kha ka hin vun nolh chap ka duhmi cu si. A tlangpin kan koi tluang ka vun fun duhmi cu kan dohthlennak i a biapi bik te tangka tlaknak hmun cu Khrihfabu si. I hi kan Khrihfabu hi zei ruang bik ngai ah timi hi answer ke answer kan hmu kho tuk lo. Kan pastor te hi bantuk dohthlennak lei chimrelnak a nuak deuh ca maw si maw si lo ah kan Khrihfa pa hna a nuak deuh ca maw si ti bantuk tete kha cu kanmah zong kan vei ngai cun an kan duhpiakmi thil hi kan nganh tuk lak lawh sual maw ti bantuk hna khi keimah ruah cun ka ruat. Tahchunhnak ah funtomnak hi an duh bak lo i an i ṭhen ni ti bantuk pawl mu vai ah a hlei in Hakha Thantlang Khrihfabu kha hei tuak u selaw Hakha Thantlang Khrihfabu a hlei in Laitlang lei cawlcanghnak zong hin rian a ṭuan khi an rian an ṭuan ngai ko a si khawh tawk khi Chinland Council member tang zong ah hin CDF Hakha na cu ṭha tein vai ah ICNCC tang zong rian a rak ṭuan ralkap in kan chim a si ahcun CJDC tang zong ṭha tein a kal ko Chinland Council kan tuah lai ti zong ah ṭha tein a kal ko Chinland Council zong ṭha tein an lut ko rian hi a ṭuan ko tiah ka ruah atu i cucaah cun kan Khrihfabu pawl hlei in America ram i Khrihfabu pawl nih hin zeidah khi answer hna seh ti kan duh timi kha cu vai ah i ceih deuh tuah usalaw a herh si le kan pastor te hna zong he tak deuh tein i sui nui tuah usalaw ruahnak zong i cheu tuah usalaw hi kan dohthlennak kan raltuknak pi hnorsuang hlah seh timi kha cu kan saduhthah bik cu si hlei in Khrihfabu hi tu ah kan dohthlennak ah cun hnu a kiar i kan dohthlennak hi a vun dial hnek bantuk khan a lawh lengmang mi te kha ka hin vun langhter chih zong kha ka duh mi cu si Khrihfabu kong ka vun chim te khan ka chim palh mi hna um sual kho men i rak ka theithiam u law zeitik hmanh ah kan duh mi tu cu hriam tu i dohthlennak ka teinak kan hmuh khawhnak kha tu ah khan ka vun chim mi si timi te kha koi tluang si selaw a vun sau pa ai vun ka theithiam law. Sau lo sau lo tha tuk. Caan tampi kan ngei. Kan i lawm e. Ah kan ra kan palek bawi kha ka van hal hlan te khan ah no ka khat tein ka van hal lai ma din pherik ka van hal ve lai maw kan ra bawi kha van hal kan in duhmi cu mipi comment zong an van hal mi cu thongtla mi khi zei hmuh in dah an tlak bik ti thongtla a tam deuh khi zei bantuk hmuh in dah an tlak bik ti se mah he pehtlai cun na u na nau na chuahpi or an hringtu na pa kha hmuh ngei sehlaw na tlai lai maw? Ma cun a ka chung seh ka khua seh ka unau seh tiah atu tiang nan kar hlannak ah hin nangmah lawng si loin na ṭuanṭi palek hawi hna tah thleidannak nun an ngei rua tiah na ruat maw? An ngeih ahcun a ruang, an ngeih lo ahcun an ngeih lonak a ruang zong kha van kan chim chih ding cu te cu chim ding ah upatnak van sawm. Ah siseh ka lawm. Patluang te biahalnak kha an van kan halmi zong kha ṭha ngaimi si. Atu tiang kanmah region mi region sining in von chim si ahcun atu tiang kan thongtla kan ngeihmi kha tam deuh ko cu khuhmuh ko si ko fir fir case kha si ko te. A bik cun fir case le cun khua chungah violence buaibainak a chuahpimi kha si ko a buaibainak phungbuarnak a tuahmi pawl paoh a bik cun zudin buaibai kha si ko hei te ko si la mah pawl deuh kha atu tiang thongtla kan ngeihmi pawl le an case a bik cun si lute lute hmuh belte he pakhat te kan ngei nain mah pakhat tu kha cu kanmah nih tawlrel awk ṭha lo ah central in central dih hnu ah Chinland Council tiang te a sin sin in i hluainak le rianṭuannak kha kan ngei timi kha kanmah pengtlang sining khan cun van sa seh law a bik cun khu hmuh kha si ko timi te kha te firnak kong he pehtlai in khan kan tawlrel bik mi cu si ko timi te kha van chim ka duh. Cun atu na van ka halmi ka pa a si ah ka unau ka chuahpi ka khuami an si ah timi te kha keimah pumpak sining cu atu kha ka ning zong a zak pa a lai chung le vei zong si ko nain te atu mi e peng chung e kan thongtla pawl cazin khi ka zoh lengmang tikah khin a tam deuh kha cu kanmah hi kam khua hrawnghrang le kan pawngkam khua pawl deuh khi a bik cin an si. A ruang cu hawinak in te Hakha he kan i neih deuh nak ruang ah khin maw a si hnga ti zong kha ka ruat pah cun hawinak in kan din ei deuh le vei ruang zong ah khin buaibainak kha ma kan chuahpi khun ti zong kha ka ruat e. Hei chim duhmi cu khakha thleidannak a um lo ti duhnak kha hei chim duh bia. Keimah pa lila zong a si ah a phungbuarnak ka tuah a si ahcun keimah e ka cung a simi hruaitu nih khan bia a ka ceih lai e keimah lila zong kha a phung ning tein a zizutnak le dantatnak ka tuah ko lai. Kei chim duhmi cu ka pa zong a si ah, ka chuahpi ka unau zong, ka khuami zong an si ah thleidannak zeihmanh a um lo atu lio ah kan duh lomi le kan doh bikmi le kan khelmi cu mah te khuakhan lairelnak kan hmuh khawh nakhnga le atu bantukin ralhrang hna nih thleidannak a um ti lonak kha ding ca kha kan i zuammi kha si ko a bik cun ti. Keimah lila zong kha a sualnak palhnak ka tuah a si ahkhan cun CDF chungtel a si anih cu kan ngaihthiam lai timi kha pakhat hmanh um lo timi te kha an i fiang ko rua lai tiah ka ruah ka lawm. Siseh, fiang ngai in ha kan halmi paoh kha na van kan leh na van kan chim ruah caah kan i lawm tuk ti zong ka van chim ka duh e. Upat tlakmi ralbawi tete kan i ngeihmi hna he a sunglawi. Mipi nih nan herhmi he ma nan herh lai tiah kan hal ko hna nain kan ralkap nih an herhmi pek ding kan chim ah khin nan kan zamtak ve lengmang mi a poi tuk ka ti. Mah ca cun mipi lei kha bia van hal ve kan duhmi hna cu zam hlah ti kha cah kan duhmi si. Ke Paris sinah kan van kai ve lai e. Atu lio CDF Hakha nu an um cu te. CDF Hakha khin nu an um e. Cu CDF Hakha nu hna sinah thapek na duhmi pakhatnak. Pahnihnak ah nu nu sining cu pa nih pa nak cun nu nih nan theih ca khan khua sik cang lai. Thil lum zeimaw an herhmi tampi lai e chim awk a ṭhami ti nu nih nan hman tawnmi a herhmi kha nangmah nih mipi sinah hi bantuk hi bantuk he atu ramlak um le i thlen nawn voi tam bik kan i thlen kan hmanmi si nu nih an herhmi si timi te khi sharing bantuk sawmnak bantuk in biacah zapi huap khin nangmah nih a ṭha rem na ti ning khan bia van kan ruah ve ding upatnak he Paris kan van in sawm. Hello, na ka halmi ṭha tuk. Bia na ka halmi ka chim hlan ah a tlawmpal te kan u pa Simon nih a chimmi bia pawl he ka van ngai a ṭha tuk tiah ka ruah. A ruang cu minung he a saupi in bia kan lehmi nak in a tawite fiang tein kan lehmi he a ṭha deuh tiah kei ning ka zumh te. A ruang cu mah nih hin khi mifim pawl bia leh dan si tikah cun ka rak chim duh. Mah ti khan a sau le tawi na kan leh zong ah khan zei kan ti le serem lo an um duh hlah ting ka zong kan rak chim duh. Thank you. Siseh, bia na ka lehmi a ṭha tuk a ruang cu naite ka Laitlang ka va tlun zong khan Hakha CDF Hakha ka va tlun hna zong ah khan nu tete ka hawi le nu tete maw ralkap nu tete ka hmuh ve hna i zei ka tel upatnak tampi ka pek hna. A ruang cu nu kan si tikah hin nu cu nan theih cio bantuk in hin dawh hi kan duh, ṭamh hi kan duh, hmaiṭhat hi kan duh cu mu. Natein ramtang ah hin ramtang ah hin hmaiṭhat timi hi cu a fawi lo. Keimah hmanh hi US in ka va phanh ka hin cun ka hmai hi ṭha ngai, ka hmai sa hi ṭha ngai cu maw. Ka tlun tik hi cu inn ka phanh tik hi USA inn ka phanh le ka chungkhat le te na ka hmuh hin cun a kan thei ti lo. Mah tluk bak in khin a har. Mah tikah hin upatnak tampi kan pek hna. Cu lawng si loin ningzak lo tein ka chim ko lai ruang cu ningzak ding zong khi um lo i ti nu cu kan thira tawn tikah hin kan thira dah hin kan pang he fak pang fa he keimah ka caan cu a har tuk a kih le bang ah hin cun a kih hrimhrim ah hin cun kan pang fah he a zual mah ting atu zong he putluang na chim bantuk in atu a kih lio te si an pang fah zong hin a fak tuk lai ti ka keimal zong ka zon hin a hei ruat ve kan pang fah te pawl hna zong ah hin si he kan din he a hau cun ka zon le hin cun ti khi a lumnak te khi ka zun le hin cun kan nei i te ko ka zun cu kan cawk khawh natein ramtang ah cun a lumnak te pawl hna hei kawl khi cu a fawi lo i te ko mah te pawl kan herhmi thil a tampi ko hmanhsehlaw ram le miphun caah ram le miphun an dawtnak ah mah vialte an herhmi vialte kha zei kan tel le kaltak in khan ramtang ah khan mitin hin zei kan tel le kan ram le miphun caah rian an ṭuan thaba lak in zei kan tel le an i zuam mah tik hin upatnak tampi pek ding kan pek ding an si mah caah hin a pakhatnak bik ah nu nu lawng si loin teh nu pawl bawmh na kan duh si ahcun hi ral hrim kan tei he a hau mah lo si ahcun ramtang ah hin mah nak a sau kan um si ah hin cun te ko kanmah ca zong a ṭha lo nu he pa he kan dihlak te caan a ṭha lo. Mah caah hin kan ralkap hrim nih hin atu hi ral hi Hakha kan tuknak kan tuk khawhnak ding ah hin ram kan nu le kan pa ramchung ramleng kan nu le kan pa na kan bawmhnak chawva in na kan bawmhnak kan herh rih ko ting ka zong ka rak chim duh. Mah vial kha siseh ka lawm. Siseh kan van i lawm tuk ee. Nu nih an herhmi cu thiden titi mah cu le an paang fah tikah khin ti tilumnak tisa amhnak tisa rua ti mah bantuk tete tiang khin a dangdang lakah a biapi bikmi nu caah a biapi bikmi vun kan chim ah kan i lawm kha bantuk kha cheukhat cu kan chim ngam lo chim ding ah a sualnak ding kha pakhat hmanh um lo kan hman ko mi kha mu i zah ding mi pakhat hmanh um lo eh ana mah tete zong kha bawmh khawh an se kan ralkap hna bawmh ding a lam tampi ko hriam le nam cu cawk ka duh lo na ti zong bawmh ding a lam tampi ko ti kha kan van langhter mi se kan i lawm tunai update vang lut chep mi kha Perit na van hmuh ahcun van van kan update piak ta la pahnih te kha. Ma Hello se ah, update okay. Update ka van zoh ta e. Okay, update kha van lut a lut e tunai kha pukep ne Paris na tel na na tel lo mi minung an um ma na ka hal mi kha mah ruang zong khan sa ko ra tiah ka ruah. Se update pahnih an um pukep ne zakhat ticket pahnih a kan cawk kan i lawm tuk pukep. Cun Pu Van Bik Farm Cun ne zakhat ticket pahnih rak cawk kan i lawm tuk. Lawmhnak ah kan kut beng ṭi hna usih. Hello, patluang nang man ne caan rak la ṭhan ko law. He pukep oh pumon pumon ka van hal ta la pakhat te ma din pukep le kan van kal lai a um a comment a biahalnak ṭha ngai a se ka theih bal lomi bia an van in hal le kei bang theih ka duh ngai gambling ha ka ku chung a tuahmi an um an ti o game zeitin dah lai cun long long ka sa ti sero te ma bantuk kha Hakha khuachung ah tuahmi an um. Cu hna cu zeitindah zizutnak nan ngei hna maw? Palek nih ṭuanvo nan la maw la lo? Mah cun a tuahmi hi Laimi maw an si, Kawlmi maw an si, zei bantuk phun dah an si ti kha mah pa cun pahnihnak van chim ka duh cu atu ah ralhrang election a tuah ding ah vote a thla dingmi ah hin khuate lei minung he an i tel na zum maw zum lo i tel hnak hna sehlaw telnak lam he phih awk ṭha maw khuate lei tal he tah nan kham kho lai maw kham kho lo ti te kha van hal chih kan duh ko zaangfah tein. Seh ka lawm biahalnak ṭha ngaimi seh ka chim lengmang bantuk khan keimah pumpak sining nih tlamtling tein kan leh hna khawh hna lo ahkhan cun van ka theithiam te timi tu kha ka det nama ka duh a Hakha khuachung ah hin a bik cun Pheway he si ko rua tiah ka ruah a Pheway he le cun krang bot he ti bantuk hrawnghrang tete kha se te makhe tete khe a tuahmi khe an um pah asina betein a dikthlir in kan theih khawhmi minung kha cu an um hoi lo a poinak cu atu ka chim lengmang bantuk khan atu ah bia a kan haltu lila mipi hna nih khan kanmah sin lila ah thawng theihternak kha anih anih nih cun dakaw cu bantuk cu atu ah cuka hmun ah cu bantuk in cu zat tiang dakaw an tuah cu bantuk minung an i tel hei ti bantuk tiang kha ti a fiang deuh tein pehtlaihnak tu kha kan tuah awlaw kha bantuk lawng ka sa pawl a tuahmi minung tu kha a si khawh chungin kam zong nih tawlrel le tlangtlak khawh kan i zuam hna lai timi te tu kha a van siseh la ka lawm cun atu khuate kamah mi e region sining in hei chim ko ahcun ka chim lengmang ka si ami e peng ah khin kei hmun nga kan ngei i hmun khat khi city council nih a kan hngah piak te Hakha City palek nih a kan hngah piak i hmun hmun li khi kamah mi e palek nih kan hngah mi hmun a si hmun khat belte kha Chuncung kaih belte kha ka chim lengmang bang khan kan ralkap pawl te nih kan hngah piak timi kha ka chim ciami ka si. Kha vialte kan kamah kan huap khawhmi mi e peng chungah khua vialte khuate mipi nih election ne an i telnak ding a si ah khan cun a herh ahcun a herh ning paoh in te kai in khan ṭuanvo laknak le chekhlatnak asiloah asiloah lam tiang kha te block khawhnak nawl kha kan ngei ko timi te kha te an i tel khawh lonak ding a lam kha cu tampi in kham khawhnak nawl kan ngei ko timi te kha siseh la fiang ko rua tiah ka ruah a patluang ve ahcun atu cu ṭin me tu ka ka chim kho lo nain amah ralhrang lila nih aa timhmi le a thatmi ni caan tu ah khan cun a si khawh chungin khamnak cu kan tuah ko lai timi te kha van siseh la ka lawm. Maka kan ta mipi hna sinah khan mah hi bantuk ah nan i tel ahcun bantuk in dai kan in tat hna lai kan in ti hna lai timi kha nan van chim cauk te ṭha maw zaangfah tein. seh kha kong he pehtlai in cu bantukin an tuah hramhram in an tuah si ahcun cu bantukin dantatnak le cu bantuk a zizutnak um lai timi phung tu ka cu ka va thei lo ka ngaithiam u le te asina belte in kan nih nih kan hei theih khawhmi le kan ruah khawhmi tu ka cu ralhrang he a ṭangṭi in rian a ṭuanmi paoh kha cu kan nih ca cun dalan an si ko timi te kha van siseh la khan cu a fiang ko lai tiah ka ruah. A zizutnak kong he pehtlai zong in te ralhrang lei ah ka ṭang ko lai ralhrang thimnak ah a ṭha tein vote ka pe ko lai nan ti ah khan cun kha nan biakhiah ning te tu khan phung ning tein a zi kan in zut hna lai kan in tawlrel hna lai timi kha seh la ka lawm. Kan i lawm. A van chimmi chungah khan a ṭha ngaimi cu hi vote thlaknak ah naa tel vote na thlak sual a si si ahcun ralhrang ah ruah na si ti kha a van chim duhmi kha si. Ralhrang le ralhrang cu ral le ral cu i kah a si ko kha kan theih ko kha mu. Mah tikah keimah ka chung lila zong a ton tikah khan nangmah na chung lila nih a ton tikah rak phunzai lo khan na phunzai ding ahcun atu ten rak thlauh cia hna ti zong kha keimah zong nih von chap ve chih ka duh e. Na thlauh ṭung hna lo e a caan phak tikah kan palek le kan ralkap hna nih rian an ṭuan tik e na phun na zai te cun aho pa hmanh si lai lo nangmah pa si te lai kha ti kha nangmah le keimah pa si te lai ti kong kha van chim ka duh nan theih ko bu ah ti kan i lawm. Pu Kep he Ah, mihrut ko kan lo ee, minung hmuh ning ah cun timi hla kha ka lung ah chuak tawn. Hakha CDF Hakha caah ti ah hin cun ahohmanh keimah in ticket a rak ka zuah ziah ECU pa zong ka si ti tung le tin ka si ka ti zong ah na sa ko ti bak kha si. Thih thih nun nun ngam bak a rian a ṭuanmi pasal ka hmuhmi cu amah bak kha si ti hruainak vialte zong ah ka uar bakmi si. Eh, atu ah rian a van ṭuan atu nai update amin amin na kan van chimmi hna update kha tam deuh ca amah nih ṭuanvo a lakmi a si. Cucu he te zang hei van la van kan ṭuan piakmi kha si cungah kan i lawm e. Mah he pehtlai in Pu Kep nangmah hata Hakha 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 lak timhtuahnak ding ca hin atu hnu hin mipi aw-aan ruangah na tha chia lai maw? Na ṭul lai maw? Maw cun a mipi aw-aan nakin maw kan ral he a ngan deuh tiah na hmai ah dah na kan kalpi zungzal ko lai? Mah he mah kha he pehtlai cu nangmah nih a ṭha na ti ningin a biacah vun kan chim ve dingin upatnak kan van sawm. Si, ka lawm. Uh, Mah hi kong hi cu lih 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 chim tiah nan ka ruah khawh men. Asinain ka fale an um chung paoh hi cu ami zei bantuk mipi zei bantuk hmanh nih ṭang ve ṭang hna hlah hmanh selaw kei cu anmah an um chung paoh cu ka um ve lai. Cun kei mi nih an ka soiselmi khi ka ngai lo pakhat hmanh. A ruang cu a zoh zong ka zoh huam lo. Kei cu mi soisel ruangah atu CDF Hakha ka fale ka nau le vialte hi ka bawmhmi hna um lo. Cun mi zong nih an ka hnek chih ruang zongah a si fawn lo. Kei cu bawmh awk tlak an si. Mah hna hi zuanhnawh awk tlak bak an si timi kha fiangte bak in kaa fiang. Cun anmah zong kha hmaitonh tein vuikhat vuihnih kha ka va hmuh hna tikah khan kaa fiang chinchin i hnulei ah ka chittak kho bak hna lo. E, nihin ni tiang he lihchim lo te he inn le lo rian zong ka cuk ṭuan bal lo. Anmah rian deuh hi ka ṭuan ti ah hin cun vei a khi fok ah an rel sual hnga ma khe ka fok bia zong si lo ka zei bia zong si lo kei cu zeihmanh mana bia atu a phunphun nih sipuaizi te hna zong khi keimah le ka si khawh tawk te khin ṭuan awk khi tampi um ve ko keimah le ka can tawk khi asinain mah bantuk zong khi ka lungthin chung hrim a um lo. Rian ka ṭuan pah zong khin ka lungthin chung hrim a um lo. Kan ralkap hi ral an i do i zeitindah an um hnga timi ka ruahnak ah khin a caancaan cun rian ka ṭuanmi te hna khi kaa palh dih. Mah bantuk khi si. Thawngchia vun theih hrim khi cun ka lungrawk tak cang ma kha. Inn ka ṭin hmanh ah khin chawnh ngam ka si ti lo mah bantuk si. E ma ti khin kei ka kal ning si. Cu ruang ah cun a mi zeihmanh nih vei rak ka ti hna selaw ka cun nauh ka soh lai lo anmah an um chung cu asinain kan um ti lo kan zuam ti lo hi cu kan i din cang lan ti cun ka din ve ko la ya ka din ve le ta thaba tuk anmah zong an thaba tuk an lungthin zong ba an ruahnak zong ba macun an nunnak zong liam an zeizong te ba kanmah zong kan ba bak ve kanmah le kan si cang kan sining tein i ka chim duh bikmi cu asinain kan thabatnak karlak ah Pathian nih a kan pek lai ti hi ka zumh peng rih kei cu. Kan ram hi Pathian nih a kan pek bak lai ti hi ka zumh peng ko. Cucaah cun kei cu kan tei hlan lo hi cu kan ṭang chin lai timi hi kei ka lungput bak si. Kan ṭang chin lai, kan ṭang chin lai. A liamcia kum li le atu hin kan i lo ma tiah vun ti tikah hin vei bantuk si. 80% bak khi kan kai. 20% lawng tang. Mah tluk bak khi kum li chungah kai mi kan si. Cucaah cun hi hnu zongah mipi zapi biatak tein ṭang hna usih timi kha chim ka duhmi si. Cucaah cun uh, kaltak awk an ṭha lo. Cucaah cun ka chim lengmangmi cu Zeipaoh si ah hi bantuk in Manabia Hakha CDF nan palh nan vei cu cun CDF Hakha an palh cutin khatin tiah an ti tikah hin bawmh te hna an zuam lo ahhin va tlung hna selaw va hmu hna selaw timi hi ka duh. Va tlung hna selaw va hmu hna selaw an rak kir hin cun Zakhat ah zakhat an i pek lo men ah 180 hi cu an lung hi cu tho ko lai ti hi ka zumh bak. Cun lungthawh lo awk zong si lo. Cun ngaihchia tuk an si zong kha an va hmuh fawn hna lai. Hika hin online ah an vun ṭhu i mah hin mi ciuceo ah tikhin an lo i si va hmuh taktak ahcun ngaihchia taktak an si an umnak an ihnak an ihnak hi a dam peng. Ka ciap peng rua tiah ka ruah zan hin mah bantuk khi si. Cun zan na hin thinghnah thingthei tla phukphek phukphek tiah tla i khelh khawh zong si lo mah bantuk lak khin ummi an si. Cucaah cun tuzan caan ah a donghnak bik ah vun chim ka duhmi cu zeipaoh a si ah mipi kan zapi tein hi dothlennak hi kan dih dongh tiang ṭang hna usih, ṭangrual hna usih. Kan ralkap zong an lungdong lo, thazaang an chuah chin lengmang ko ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, zeipaoh a si ah phungthluk bia pasal ka biar ka phoih cang vekvek cu timi kha phungthluk bia nan theih ko i cucaah cun kan biar kan i phoih cang vekvek hi cu vei ah ṭang hna usih law hi kan ram hi cu kan tei hrimhrim lai Pathian nih kan kut cungah a chiah ko ti hi ka zumh bak caah kan zapi tein hmunkhat ah mipi dothlennak kan ṭan ahcun kanmah ta si ko lai ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Siseh Pu Tluang ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Siseh law kan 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 caan a vong a vong dih lei ah vong kal cuahmah ah ka hin Paris donghnak ah biacah na kan duhmi kha mipi sinah biacah vun kan tuah la ma ti cun Pu Thawng nih vun kan cah lai ma cun kan palek bawi lei khan kan kal lai tu zan kan caan cu kan vun dihter hlah maw biacah ding Paris kan mah vun so. Aw, si ka lawm caan na ka pek ṭhan e. Kei cu biachim ding tampi cu um ti lo ka chim cia bantuk kha si ko e. Natein pakhat te at ka duhmi cu tuzaan cu kan ṭhut kan ṭhutmi he ṭhut sawh bantuk in si ko e te ko. Khe hawikom i komhnak bantuk in meeting bantuk si loin te hawikom i komhnak bantuk kan ṭhutmi si ko e. Pu Kep bia chim ahhin cun a ka chia tuk a ruang cu a Lai holh ani hi a thuk tuk cu kei he Lai holh a thei a thiam tukmi minung ka si lo e. Mah tikhan Pu Kep bia beer ti hna he zei zei dah si beer cu a bia chimmi he ka lung a ka suk tuk ka tel cu ka ka hei chim duh se um Tuzaan a kan zoh i share le like na kan pemi um, mi, nu le pa u le nau nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun thaizing zong lucky draw cu kan nei hna lai i event kan nei lai i maka zon zong ah rak kan telpi hram ko u. Um, Indiana ah a si lai. Indiana ummi uh, u le nau nu le pa cu a hmun hrim rak kan telpi u law cu lawng si loin um, online online in a kan zoh khomi uh, a dang state in ummi pawl tu cu online in khan na kan join khawh ting ka zong ka rak chim duh. Upatnak he kan rak sawm hna. Cun um, tuzan zongah uh, kan ṭa kan ka, ka u ka tele cu ka u Simon zong hi tuzan na kan telpi kan i lawm tuk. Um, Pathian tu nih lat in thluachuah in pe ko seh. Caan nan ngeih lo bu in ka zon hin na kan ṭhutpi kan i lawm tuk. Cun ka zong a ṭhumi Pu Kep zong siseh, Pu Tluang zong, Pu Thawng zong, cun ka pa Lelpi pa zong khan an dihlak te cungah kan ka lawm tuk. Um, Sema kha kha bia ka chim bia ka cahmi cu si ko le e uh, caan na ka pek ṭhan i ka lawm tuk. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Eh, um, tuzaan kan update tuahmi vialte kha nan rak theih dih. Eh, update kan tuahmi cungah na khua te rih lo ah na sangmin ah te rih lo si ahcun tuzaan in thaizing zing thaizing chun zanlei nazi panga tiang hrawng te mah khi khi pin lei kha ticket tuah le tuk kha hauh lai ca khan mah khi tiang an min na pek lo sual ahcun na khuami na hlen hna na sang na hlen hna pumpak na zuarmi na hlen sual hna lai ca khan ticket kha biapi tuk si cucaah buainak um lo ding te ah khan khuamin aa tel lomi tete tuzan kan update mi chu aa tel lomi kha van kan update awkah van kan kua sawh u law ti te kha a kuatnak phone number la ve vialte kha EC ah an rak thlah ko rua ka ti. Mah ca cun van kan kua sawh ti kha van chim ka duh. An holhnak te kan kal hlan ah Pukep nih khan biar biar keih timi biar ti cu Perit nih a fian lo caah biar cu zeidah si ti te law a dang chim hau ti lo. Biar timi cu zeidah si ti kha van kan chim ta law mah cucu ka van na ta kha. Perit hlan lio ahcun mu pa hi bongbi chung nawh nawh um lo. Makha zerkong bantuk zong khi lo e asinain a si lomi si mu. E mah khan kan pupa chan lio hna ahcun zeihmanh um lo beer kha an i kaih i an kar karlak a hup menmen te khi beer kha an i kaih. Mah beer kha an i phoih cang hnu hnu cu thil an tuah hngami kha an tuah bak. Mati khan si. Beer beer cu zeidah si? Bobby ma si angki ma puan zeidah si? Puan fate khi Oh, okay, okay. Ma te kha kan in du se ma kha puan kha a foinak cun lungzi bantuk kha ke lungzi kha an i hlim ni hlim an khin an bil an hnu lei ah an tom an tom an hnu lei te an kuih an i tet bantuk khin naka naka pe bantuk hrang khin alang ton ko kha bantuk kha se okay na van fian ko cha kan kan fian lo mi cha na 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 miku na thawl lo ti ka phan cha kan ka ta bia se ti kan i lam si se la pu thong a Pu Thawng kan ti lama kan min auh dan ha kan min ha phun tam tuk a kan chi at nih tuzan ah mipi sinah cah na kan duhmi ruah na kan duhmi donghnak van kan cah lam ahcun atu nai keimah nih ka van chim bang khan ticket he tuzan ah thaizing an kuat lo si ahcun mah cucu an zuar ciami pawl cu zeitindah nan tuah lai mah ca cun mah kha EC upa pawl sinah biacah na kan duhmi zong kha van kan cah pah la ma cun cawk an duh ah zeitin ah khuazei dah an cawk rih lai kan phei ah khan a tangmi hna kha phawt awk a ṭha maw maw ma tete kha hmanthlak number a tangmi kha van phawt anih mah zat ka ham hei ti bantuk hna khan cawk awk ṭha ma ṭha lo hei ti tete kha nangmah nih chim ruah awk ṭha mi van kan chim ding le donghnak bia van kan cah ding in upatnak an sawm. Eh, siseh, pakhatnak ah khan comment rak ṭialmi TL cung kha si. Uh, kan ngunkeng nih update a vun kan pek lai i uh, tu hi kan ngunkeng nih update a kan pekmi chungah khan cun na min um rih lo i update a vun kan pek in zeimaw tete chanbaunak um a si ah khan cun thawng vei ah uh, thanh khawh kan rak kan zuam hna lai. Thaizing zan zong ah khan zeimaw tete tu i nan rak kan kuatmi a lut kho lomi paoh kha cu kan live zong kha rak kan bih cio te ulaw mah zong khan thanh khawh kan rak zuam lai timi te kha vun chim tak ka duh. I zel a cheu hi direct in a lut mi um i a cheu hi direct a vun lut zeimaw caan ah second a minute a rau mi zong kha um pah ṭheo tawn i mah te kha vei ah ka vun chim tak duh mi si. I a dangdang i thaizan ah ticket kha zuar salai i a hmun chungah hin ticket zuarnak vun um ṭhan te lai i mah chung zong ah khan atu a tangmi tete ticket kha cawk khawh rak zuam cio hrim ve te u law cun ready deuh tein kan vun um te lai khi ka hmun ah khan biapi ten hla kan sak chung vialte kha ticket cawk ngah lai timi te kha vun chim ta ka duh. Cun khua le peng le tlang tangka tho vei ah rak phan rih lomi tete nan khua le peng le tlang tangka vei ah ticket an rak in kuat vei ah rak kua rih lomi kha pawl kha thaizing hin cun tlamtling ten rak i kua kho dih usalaw zeizat zeizat dah a pauh ding si ti bantuk vialte kha cazin zong kha tuah dih kan duh lai caah khan mah te kha ka hin kan vei ah group zong ah khan thawngthanhnak kha rak tuah si cang i mah te kha vun chim nolh chap ka duhmi si. I cuti si ahcun tuzan kei hi tlawmte tuzan ah kan ṭhutpi mi nan zapi cungah kan i lawm. Cun vei ah ticket a rak kan comi si zongah cun tuzan i ka hin sia zammang zong na cungah sia vei ah na cungah tampi lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i ka dangdang tete comment a rak ṭialmi vialte nan cungah kan i lawm. Biahalnak tete rak tuahmi vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha vun chim tak ka duh. Team vialte nan cungah kan i lawm. Cun ka hin Simon cung zongah khan lawmhnak chim cawk lo kan nei. Mino nan sinatin nan khuaruahnak ram le miphun nan ṭhithruainak nan lung a thian ning hmailei vision miphun caah nan ngeihmi vialte tawifiang tete nan kan chimh lengmang mi he kan lungfiang thiam ngai e nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hmailei zongah caan kan pe lengmang u timi te kha vun nolh ka duh. I ma cu si tlangpin tuzan ah ka hin nan cungah kan zohtu vialte hlei in share kan bawmtu vialte nan cungah khan chim cawk lo kan nei timi te khan ka hin kawi tluang vun si ko selaw tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuzan cu tawifiang la te nan van ṭha nuam taktak nazi kan au cu nazi tling bak a bia tam bik kan i hal la kan chim khawh cu tuzan a si men la te ka ruat a nuam ngai. Siseh law hika hin kan ra kan plak boy Simon cungah kan i lawm tuk e. Aman tuk caan nam van kan pek cak a ruang cu ramleng lawng nih kan au kan chim pengmi khi mipi nih khin an chim sawsawh pengmi an chim pengmi pen chim ko ca ti kha an ruah tawn cak hin ramchung le kan ralkap hna nih na bia nan kan chimh tawn he biapi pi ngai herh ngaimi si kan um ko timi nan kan theihter zong a si cak khan tuzan an van kan tepi cak kan i lawm. Mipi sinah nangmah nih donghnak biacah biaruah na kan duhmi van kan cah van kan ruah law mah cucun tuzan kan tlang aunak cu kan van dihter le nangmah biacah van chim ding upatnak kan sawm. Ka lawm tuk hringhran. Tuzaan ah keimah pumpak sinin cun kaa za deuh lo. Biahalnak zong kha tam deuh hna van um sehlaw keimah pumpak sinin zong chim ka siaherhmi tete kha tam nawn te van um nain hmailei tu ah Pathian nih caan kan serpiak te sehlaw atu zan caan ah atu bantukin a kan hruaitu tlangautu le cu bantukin a lamkip in a kan dirpitu le a kan ṭhihruaitu, a kan teltumpitu kan u le kan pu le nan cungah ka lawm timi kha hmasa bik ah van si sehlaw mipi sinah biacah na duhmi ti kha si ko ka duhmi paoh kha khei chim ko lai te biacahnak si ko ca khan a donghnak tu ah khan lawmhnak bia kha van si ṭhan te sehlaw atu zan caan ah hin nan fale hna nih nan naule hna nan hawile hna nih atu bantukin kum nga chung dothlennak kan rian kan ṭuannak ah hin minung sining in cun a caan tampi ahcun harnak zong tampi kan tong ve. Cu bantukin teinak zong kan hmuh caan tampi a um ve. Cu bantuk ah a kan lawmhpitu ding le kan ngaihchiat caan, kan har caan, sungzatlaknak kan ton caan ah a kan dirpitu ding lila cu kanmah kan hawile lila nakin ṭuanṭi kan hawile nakin kan mipi vialte kha a bik in an nan si. Kan khuami si ah cun kan pengtlang si ah ti a lamkip in a kan dirpitu ding kha nanmah lila nan si ko timi te kha van si seh law cun a hlei in pakhat te van ca chap ka duhmi cu tuzan kan u le hna le kan pu le hna nih update an van pekmi vialte chungah khan ka khuami in aa tel rih lo. Ka ning zong zak ngai te khat lei in cun khakha ka khuami hna zong nih a kan zohmi nan um sual a si ahcun van thei u law thaizing nazi 7 tiang ticket cawk a ngah rih ko timi thawng te kha an van thanhmi kha nan theih lai tiah ka zumh e. Kha hlan hrimhrim te ah khan hniarlawn timi min a van i tel ve khawh nak hnga ding ca kha putluang tel lo an te dang paoh kha a van kan zuam piak u timi te kha te ka khuami sin zong ah biacah ka duh. Cun Van chimchap ka duhmi cu atu kan dothlennak ca hin a keimah zong ka si ah zeihmanh minung sining in cun a ka tlamtling hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih hi bantuk ni le caan caah hin keimah san a tlai lomi pa zong hi a rak ka ser i a kan dothlennak nih hmanmi minung ah Pathian nih hika hmun tiang a ka phakter i rian a ka ṭuanter. Keimah pumpak sining in cun a ka ngakchiat tein kum 14 ka si in a Malay ram tiang ka rak phan. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rem lo a ti caah atu bantuk i a kan ram le kan miphun nih luatnak a hmuhnak ding caah a rianṭuantu ding ah hika hmun tiang he a van ka phakter rua ti kha keimah ka pumpak sining cun a ka van cohlanmi ka si. Kan Bible chungah a um bantuk in ti mi ṭhalo hna hmanh he anmah le an ni le an caan ni ṭhalo ni caah ser an si ti bantuk khan a min Aung Hlaing zong he atu bantuk kan ram le kan miphun nih thlennak a chuah khawh nakhnga ding caah Pathian nih a rak ser rua ti kha kei cu ka ruah i cu ve bantuk in ka Lai miphun vialte hna nulepa u le nau hawikom dawt vialte hna a nangmah le keimah zong he kanmah le si khawh tawk tein kan khua le kan ram in a si ah cun kan peng le kan tlang in a si ah ram le miphun nih luatnak a hmuh khawh nakhnga ding caah nangmah le keimah zong atu bantuk ni le caan thengte hin Pathian nih a rak kan ser i a caan ṭha kan pek i a hlei khun tein ramleng ah ummi nu le pa u le nau hawikom dawt vialte hna zong te Pathian nih hi hmun le hma tiang aan phakter hna i nun pawcawmnak caah rian ṭhaṭha aan pek hna lawng si loin atu bantuk kan ram le kan miphun nih a herh lio caan le luatnak a hmuh khawhnak hnga ding caah caan ṭha na ngeih lio caan te he Pathian nih aan serpiakmi si ko timi te kha kei cu ka hmuh khawhmi si e. Cucaah cun tu bantuk caan kan ngeih lio te ah hin kan ram le kan miphun kan Hakha khualipi nih kan peng le kan tlang nih CDF Hakha ramchung vialte nih siseh a phun zakip in kan Kawlrampi tiang an ti luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah Pathian nih rian a kan khinh cio timi te tu kha ruat bu tein kan tha zaktu chuah chin ko hna selaw kan ram le kan miphun kan khua le kan ram kan peng le kan tlang te nih luatnak a hmuhnak ca cang hram ko seh timi te kha a donghnak bik te ah van chim ka duhmi seh hohmanh lungdong lo te le thachia lo tein a ra laimi caan chung zongah ṭangṭi ko hna si timi te kha van cah le van sawm ka duhmi seh lawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk hringhran. Na khuami pawl na van hal hna bak ah khan na na aw bak kha an van theih bak ah khan a vang lut e. Ngerlawn khua atu tiang ah ticket a vun cawmi maw 3750 a si kha kan ku beng a si a donghnak update tampi an van a thaizing hrawng ah an van pek rih ahcun atu a online a comment a kan cawmi zong kha kan khua ṭhiamṭhiam si. Hika khua nih a phak lomi si cak khan khakha pumpak ah maw keimah keimah pum ke pakhat kha hruaitu sinah khan na min te kha hruaitu nih an rak in pehtlaih lai na Facebook te khan na messenger te khan ticket an rak in kuat te lai ti kha tawk lian kha hika mun hin thawng van thanh kan in duh na cung kan i lawm. Cun Hniarlawn khuami US US Hniarlawn US um Hniarlawn khuami zaanghlei cawitu nan zapi te cung kan i lawm. Thaizing ala ticket ala ko nain a pe rih lomi nan um si ahcun hika hmun ah nan hruai kan hruaitu kan khuabawi te zong nih thawng an van thanhmi cu thaizing ah a van pemi an um si kan van update than lai an ti. A thaizing zong update tampi um rih khawh ding kha kan i ruahchanmi si. Nan zapi te cung kan i lawm. Tuzan a khua khua a sangsang kan rak update khawh lomi thaizing ah maw zeitik ah maw verify an ke an rak tuah te ṭhan ṭheo lai ti ruahchannak ka ngei. Tlamtling tein an kan tuahpiak khawh ṭheo lai caah nan zapi te cung kan i lawm. Chun ṭha mang ṭha dih u ti buin tuzan kan live kan donghter hna lai kha. Bye bye te hna usih. Bye bye ti u kan i lawm. Ferit hi a chuak cang ma?